Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктуну бастабыллаах күөх экраныҥа көрөр сахабы сирин олохтоохторо сарсыардаттан суор хараҕын сиэбит дьон биэриитэ саҥа күнү илээн саалаанытыахпыт Юргиана Ботуева. Уонна Мигита Айаннитап с кыһыҥҥы үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт уонна буоларын курдук 2 чаас устата биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Биһиги аһаҕас эпиргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр, онон бүгүҥҥү үүммүт үтүө хасыардаҕа чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ тылларгытын, сонуннаргытын үллэстэ олороорук. Ол курдук бүгүн сэтинньи 16 күнэ чэбэр күн, бүгүн аан дойдуга тулуйумтуо буолуу, ол эбэтэр толерантность күнэ диэн бэлиэтэнэр, анна салгыы. Итиэннэ бүгүн табаахтан аккаастаныы күнэ бэлиэтэнэр, онон биһиги чөл, чэбдик туруктаах этэҥҥэ бу үүммүт үтүө хасыардабытын көрсүөҕүҥ, уонна элбэҕэр эннэрэр хасыарда буолуохтун билигин хасыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улустарга 7 уонна 17 күнүһүн 7 16 Илин эҥэр улустарыгар сарсыарда 6 чааска 9, күнүһүн 9 16 градус буолуоҕа. Сарсыарда 6 чааска соҕуруу улуустарга 10 11, күнүһүн 7 10 градус буолуоҕа. Бүгүн сарсыарда 6 чааска Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарс 16 17, күнүһүн 10 13, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1, күнүһүн 14 18. Арҕаа улуустарга 16 19, күнүһүн 9 12, Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 17 сүрбэ 3, күнүһүн 16 сүрбэ 8. Дьааҥыга 17 13, күнүһүн 8 11 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 16, күнүһүн 9 14 градус буолуо дииллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус, салгын баттаһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 10-12 градус тымныы буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит сэтинньи 16 күнэ тосхойдо, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр күн буолар, онон бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ, үөрэх таһаарылаах буоллун, дьиэҕэ олорор биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр биһигинниин 2 чаас устата бииргэ буолуҥ, күлэ үөрэ уһуктуохха, уонна дьоһонуннарбытын көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Президент Владимир Путин иһитиннэрбитинэн быйыл дойду үрдүнэн олорор условияны 7 мөлүйүөн киһи, ол эбэтэр 3 мөлүйүөн дьиэ кэргэн тупсарбыт. Судаарыстыба аҕа баһылыга бэриллибит кэмҥэ 83 мөлүйүөн квадратнай метрэ тутуллан үлэҕэ киирдэ диэн эттэ. Онтон хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан 104 тыһыынча киһини көһөрбүттэр. Эбэн эттэххэ, парламент хаһыатыгар суруйбуттарынан, регион киинигэр саҥа тутуллубут дьиэҕэ бу сайыҥҥаттан 1 квадратнай метрэ сыаната 23% үрдээбит. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ кыһыҥҥы суол арыллыар диэри өрүскэ тахсар бобуулааҕын санатар. Ирдэбили кэспиттэргэ ыстыраап кээмэйин олохтоотулар. Ол курдук өрүс суола тура илигинэ айанныыр биирдилээн дьон үстэн 5 тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаахтар хүрбэ биэһэн тыһыынча солкуобайы, юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ диэри ыстырааптаныахтара. Дьокуускайга экология уонна хоту сиргэ киһи доруобуйата норуоттар икки ардыларынааҕы конгресс ыытылынна. Манна биир дьүүллэһэр былаһаакка ревматологияҕа ананна. Быраастар бу салаа ыарыыларын аныгы ньыманан эмтээһини ырытталлар. Исписэлиистэр быһааралларынан ыарыы киһи иммунитета уларыйыытын кытта ситимнээҕинэн сүһүөх тоноҕос эрэ буолбакка сүрэх ис-үөс ыарыылара барыта киирэллэр. Холобур киһи бэгэччэгин тарбахтарын сүһүөхтэрэ уонна уллуҥаҕын уҥуоҕа ыалдьара бу артрит дэнэр. Ону билигин удьуор хааны кытта сибээстээх күүстээх эмтэринэн эмтииллэр. Билигин хаамай кыһалҕабыт буоллаана биһиэхэ эрэ буолбатах, аан дойду үрдүнэн ревматолог специалист тиийбэтэ. Ревматология дьиҥэ бу сүүрбэһис үйэ ортотуттан хайдан киирэн барда. Урут буоллаана ароматиз эбэтэр ревматизм диэн кардиология буолааччы сүрэх боруога, оны сүһүөх ыалдьан диэн. Онтон кэлин билбиттэрэ ол арамачыыс эрэ баар буолбатах, ону таһынан өссө элбэх ыарыы баар эбит диэн. Амма улууһугар ОРВИ-нан, коронавируһунан ыалдьар дьон ахсаана ааспыт нэдиэлэттэн 38% үрдээтэ диэн иһитиннэрэллэр. Алтынньы ыйтан улуус үрдүнэн хамсык дьаҥынан 75 киһи доруобуйата мөлтөөбүт, ол иһигэр сүрбэ оҕо. Маныаха Амматааҕы киин балыыһа ыалдьыбыт дьоҥҥо анаан кыһыл зонаҕа 10 куойканы тэрийбит. Бу күннэргэ гирииби утары быһыыны медицина үлэһиттэрэ тэрилтэлэринэн сылдьан туруоран эрэллэр. Онтон поликлиникаҕа ыарыһахтар доруобай дьону кытта алтыспаттарын туһугар туспа аанынан киирэн көрдөрөллөр, эми-тому анаталлар. Суһал штаб быһаарытынан балыыһаларга маасканы кэтии олохтонно, сытан эрэ эмтэнэр дьону кытта көрсүһүүнү боптулар, культурнай, аралдьытар тэрээһини аҕыйатарга сүбэлээтилэр. Арый чэпчэкитик аһараллар коронавирусный инфекцияны. Стационарга киирбит киһи аҕыйах. Урукку курдук карантин, оннук маннык били контактныйдар диэн көрбөппүт. Так вспышка была, конечно, бэрбэккэлиибит. Хантан кимтэн астыбытын. Тахас биирдэ киһиэхэ арыйалар эбит, киһиэхэ коронавирустаабыт киһиэхэ хантан астыбытын иһин биир хайалар эбит, мониторингныыр эбит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка пилота суох көтөр аппараты салайыыга курс саҕаланна. Үөрэҕи физико-техническэй институт сүрүннүүр. Оскуола үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга баҕалаах дьоҥҥо университет уонна Самаратааҕы оҕо ыччат техническэй киинин үлэһиттэрэ билиини-көрүүнү иҥэриэхтэрэ. Билигин курска 30 киһи сылдьар, кинилэр барыта 72 чаас үөрэниэхтэрэ. Теорияҕа эрэ үөрэнии буолбакка, дроннары көтүтэргэ дьарыктаныахтара. Бу үөрэҕи тэрийиигэ диэн Приоритет 2030 программанан практикаҕа туһаныллар оборудование атласпыттар. Эһиил Саха сиригэр төрүт тылы харыстыырга, үйэтитиигэ 101 мөлүйүөн солкуобайы ыытыахтара. Билигин бу программа өрөспүүбүлүкэ бары судаарыстыбаннай уонна официальнай тылларын хабар. Бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников иһитиннэрдэ. Үүнэр сылга саҥа сыалы-соругу туруораллар. Сонун чинчийиини, кэскиллээх бырайыактары тобулуохтара. Ону тэҥэ идэ таһымын үрдэтэр куурустар, тылдьыт, кинигэ бэчээттэниэ уонна да атын төрөөбүт тылы харыстыыр тэрээһини былаанныыллар. Санаттахха, оҕолорго ийэ тылы иҥэрэр сыалтан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бу сыл бүтэһигэр сүрбэ сериялаах Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугу таһаарыаҕа. Итини сэргэ Тооку ойуулук эбии 10 сериятын былаанныыллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник. Күҥҥүт этэҥҥэ аастын. Көрсүөххэ диэри. Республикабит сонуннарын көрөн саҕалаатыбыт ити курдук. Онтон бүгүн саҥа күн биэриигэ биһиэхэ үрүҥ халааттаах аанньаларбыт кэлиэхтэрэ. Фтизиатрия конференцията күн бэҕэһээ саҕаланна. Бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна ураты оҕолору өйүүр бырайыак туһунан эмиэ ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ. Сылгытыр булуоххуттан көрөөччүлэрбит, бука баһаалыстар өйөбүт, чүрүөбүт, оннуттан эмиэ маҥан кролик маҕаһыынтан биһиги бүгүн биристээх оонньуу оонньотуохпут онно эмиэ бэлэм олорооруҥ, тэтэрээккитин ручкаҕытын чугас тардынаарыҥ. Онтон салгыы бара буллахха биһиэхэ олохтоох көҕүлээһинни өйүүр тосхол тема тула кэлэн сахалыы мултаччы кэлэн кэпсэтиһии буолуоҕа уонна Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһума диэн темаҕа күрэскэ Биһиэхэ Татьяна Короколаах кэлэннэр эмиэ сиһилии кэпсээн барыахтара. Онон дьэ икки час устата ити курдук саҥа сонун бырайыактар, кэпсэтиилэр буолуохтара көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн ыҥырабыт. Билигин аны сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэр, сүбэлииллэр көрүөххэ. Хой, бары өттүнэн табыгастаах күн үүммүт. Саҥа идиэйэлэр киириэхтэрэ, күүһү-уоҕу эбиэхтэрэ. Күн бастакы аҥаарыгар соһуччу көрсүһүү баар буолуон сөп. Оҕус туох барыта кыраттан саҕаланар. Кыра да кыайыттан үөр-көт, кынаттан мэһэй көһүннэҕинэ бэринэн самнан хаалыма. Игирэлэр, этиһииттэн, иирсээнтэн тэйиччи сырыт. Киэһэлик сүрдээх тоҕоостоох сонуну истиэҥ, ол сонунтан үгүс ыйытыыларгар хоруй ылыаҥ. Араак, бэйэ бодотун тардына сырыт, тылгар-өскөр болҕомтолоох буол. Тугуҥ эрэ сатаммат түгэнигэр тулалыыр дьоҥун буруйдаах оҥорума, сынньалаҥҥын үчүгэйдик былааннаа. Хахай, туора дьонтон бэйэҥ тускунан хобу-сиби истиэххин сөп. Мээнэ тылга итэҕэйэн иһимэ, төһө кыалларынан киэҥ көҕүстээх буол. Кыыс, бүгүн барыта санаа хоту буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар интириэһинэй этии киириэҕэ. Тута сөбүлэһимэ, толкуйдуургар бириэмэтэ анаа. Ыйааһын, айан аана аһаҕас, суол сырыыта сыыдам буолсу. Ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп. Урукку доҕоргун көрсөҥҥүн сүргэн көтөҕүллүө. Скорпион, бэйэ туругун харыстан, кыра сылтах аайыттан кыыһыра сылдьыма, үчүгэйдик сынньаныаххын наада. Саамай үчүгэй сынньалаҥ утуйуу. Охчут, саҥа билсибит киһигин тута доҕорум диэн ааттыырга тиэтэйимэ. Киһи эриэнэ иһигэр диэн мээнэҕэ эппэттэр, үчүгэйдик билэн-көрөн баран биирдэ чугаһат. Чубуку, эрдэттэн бу күҥҥүн былааннаабыт буоллаххына, ол былааҥҥыттан туора хардыылаама. Сулустар бу күнүҥ барыта сыа-сым курдук ааһарыгар кыһаллыахтара. Күрүлгэн, санаалыын сайҕанарга, үгүһү анааран көрөргө, кэккэ уларыйыылары киллэрэргэ уолдьаспыт. Чуумпуга иһийэн олоро түс. Балыктар, биир соһуччу түгэн кэлэн санааҕын тосту уларытыа, өр да өр биир сиргэ тэпсэҥнии турбуппун диэн санаан ылыаҥ. Кэлбит түгэҥҥин куоттарыма, баарына туһан. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Сэтинньи ый биир кэтэһиилээх тэрээһининэн Анимпадис Иванович Софронов Алампа бириэмийэтин туттарыы буолар. Ол курдук, култуура уонна искусство деятеллэригэр Алампа аатынан бириэмийэни туттардылар, быйыл кыайыылаахтары уон номинациянан быһаардылар. Уран тыл литэрэтиирэни чинчийээччи, тыл билимин доктора, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэрэпиэссэрэ Варвара Борисовна Окорокова буолла. Кылаан дьүрүскэн айааччы композитор Николай Михеев, өрөгөйдөөх өйөөччү Арктик Капитал компанияны төрүттээччи меценат Матвей Евсеев, дэгиттэр режиссер Саха театрын режиссера Сергей Потапов, чаҕылхай артыыс Саха театр артыыһа Иннокентий Луковцев. Чаҕылхай артыыска Олоҥхо театрын артыыската Нюргиана Маркова, ырыа айааччы Иван Тулааһынап, Дархан ойууһут Александр Манжурев киинэ эйгэтин чыпчаал үлэһитэ кинематографист Иннокентий Сивцев уонна Алампаҕа сүдү бэриниилээх диэн бириэмийэни Емельян Ярославскай түмэлин Чөркөөхтөөҕү филиалын сэбиэдиссэйин эбээһинэһин толорооччу Михаил Протодьяконов буоллулар. Кыылаахтар дедисинник эҕэрдэлиибит, салгыы биһиэхэ Сахабыт сириттэн ырыаһыт Гарпани Солинга «Утро в Санкт-Петербурге» диэн биэриигэ кыттыыны ылла. Бэйэтин ылбаҕай ырыатынан айылҕаттан анаммыт ураты дьоҕурун көрдөрдө, биэрии ыытааччылара сөрү дьон сөхтүлэр, бэрэ диэн бэккиһээтилэр. Ырыаһыт синглын эбээн тылыттан тылбаастатахха күн диэн тахсар. Ырыаһыт бэйэтэ ыраах сытар күн кыһынын күн тахсыбат хоту улуустар олохтоохторугар бу ырыамныҥы күндэл маҥан күммүт күүһүн тапталын үөрүүнү тиэрдэбин диир. Аха. Сөп дьонум биһиги талааннаах Гарпанига биир дойдулаахпытыгар өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги судьябытыгар эмиэ кэлэ сылдьыбыттаах. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыарда уһуктан барата күн устата чэгиэн чэбдиөтө сэргэх сылдьар туһуттан биһиги спордунан эппитин иһиммитин иирэ тылаҕын билэр курдук дьарыктыахтаахпыт диэн Мыта Ньургуяна. Оннук. Оннуттан бу сарсыарда кэлэн истэхпитинэ тономно хаалыктаах хаамыынан сүүрэ, хаама дьарыктана сылдьар дьон үгүстэр. Онтон билигин биһи көрөөччүлэрбит биһигини көрөн олороҥҥутара дьэ эрчиллиилэри йога хамнаныыларын билигин үтүктүөххүтүн сөп. Бу йоганы үөрэтээччи Омолло Слепцова билигин көрдөрүөҕэ, үтүктүөҕэ. Үтүө сарсыарданнан, күндү доҕоттор, бүгүн эһиэхэ анаан дьарык, тэттик дьарык көрдөрүөм. Сарсыарда бэйэни ууннарыахха сөп, эбэтэр күн устата дьарыктанар бириэмэҕит суох буоллаҕына, бу устуултан дуу, остуолтан дуу, истиэнэттэн дуу тутуһан тураҥҥыт оҥорор кыахтаах кылгас дьарык көрдөрүөм. Бу миэхэ холобур устуул. Остуолга даҕаны истиэнэҕэ тутуоххутун сөп. Бу маннык кыратык туораатыбыт, илиибитин тутуһабыт, Оны иһиспитин ууннарабыт. Манна хатаммат буоллаҕына атаххытын кырытта куртуоххутун сөп. Уонна бу төбөбүтүн аллараа түһэрэ сатыыбыт. Атахпытын көннөрүөхпүтүн сөп, уонна тааспытын кэннигэр анньабыт. Устуулбутун була иннигэр анньабыт. Испит буоллаҕына иһирдьэ киириэхтээх, манна кыра вакуум үөскүүр. Бу курдук 5 мүнүүтэттэн 10 мүнүүтэҕэ тутан туруоххутун сөп, сразу искит тута чэпчиэҕэ. Онтон өссө күүскэ үлэлэһиэххитин баар буоллаххытына, илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Маннык тутан турабыт, биир мүнүүтэ курдук тыынабыт. Атын өттүтүгэр эмиэ ити курдук. Илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, биир мүнүүтэ курдук тутабыт. Уонна манна дьахтар аймах таастарын хамсатыахха сөп. Бу төрүүр-уһуур органнарбытын хаанан хааччыйан, Олус туһалаах хамсаныы буолар. Хэп, иккис хамсаныы устуулга олороорун, үлэҕитигэр оҥоруоххутун сөп, дьиэҕитигэр оҥоруоххутун сөп. Бу оннук олоробут, испит көнө, скрутка диэн буолар хэп. Тыынлабыт, тыын таһаарарбытыгар на выдохе бу оннук туохтан тобуктан тайанабыт биирилибитинэн, биирилибитинэн устуултан тайанабыт күүскэ уонна бу кэннигэр күүскэ тардыһабыт, кэннигэр көрөбүт сөп төһө кыллана. Ханныбытын чэпчэтэбит, аллараа түһэрэбит. Ити курдук эмиэ биир икки мүнүүтэ турукка. Ат өттүгэр эмиэ ити курдук бу мантан тайаныахха наада хайаан даҕаны илиибит атахпыт күүстээх. Уонна үһүс хамсаныы. Хэп көнө бу устул көхсүн булабыт уонна бу түөс утары өттүттэн көхсүгэ лопатка эҥэр ытынабыт. Хэп оруобуна бу буллубут. Уонна илиибитин ууннардыбыт, тоҥолохтон тутустубут уонна көхсүбүтүгэр ытан биэрэбит, уонна кэдэйэн биэрэбит. Кэдэйэбит уонна туох баар ханныбыт, күүрэ сылдьыбытын ыытарга аналлаах, олус туһалаах, үчүгэй хамсаныы. Хайаан да боруобалаан көрүҥ. Уонна бу аһара элбэхтик аһаан кээспит буоллаххытына, үөскүт туолбут буоллаҕына бу ис органнары ууннаран, тардан хайаан биэрэр, чэпчэтэн биэрэр. Ити курдук үс хамсаныыны күн устата оҥоруоххутун сөп, күҥҥүт тэтимнээх боло, ситиһиилээх боло. Амма Василисова махтанабыт аттати курдук спорт тематыттан биһи салгыы туора барбаппыт. Ол курдук хас биирдии киһиэхэ доруобуйата биллэн турар бастакы миэстэҕэ турар буоллаҕа дьин. Кэнники сылларга саха сиригэр киһи этин-сиинин чэбдигирдэр хаалыктаах хаамыы балысханнык сайдан эрэр. Бу көрүҥ доруобуйаҕа туһалааҕын анал үөрэхтээхтэр дакаастаан тураллар. Онтон Бүлүү куоратыгар хаалыктаах хаамынан дьарыгырар дьон аҕыйаҕа суохтар көрүөххэйиҥ. Аан бастаан 1981 сыллаахха Бүлүү куоратыгар Маргарита Григорьевна Куличкина «Доруобуйа» диэн кулуубу тэрийбитэ. Мантан саҕалаан элбэх кэрэ аҥар түмсэн, күннэтэ кэриэтэ эти-сиини чэбдигирдэн дьарыктарын саҕалаабыттара. 2013 сылга, ол аата билигин уже 10 сыл быйыл юбилейбит төгүрүк сыл. Ол буоллаҕына эмиэ здоровье диэни микрорайоннарынан маннык арахсыыппыт. Аха, инньэ гынан буоллаҕына ити спортивная школа физзалыгар онно дьарыктанан испиппит бастаан. Онтон уже бу скандинавская ходьба кэлбитин кэннэ уже уулусса сылдьар буолбуппут. Круглый год сылдьабыт. Аха, бастаан, конечно, аҕыйах этибит, онтон элбээн-элбээн билигин элбэх баайыбыт. Инньэ гынан буоллаҕына куораппыт улаатан билигин хаста микроучастоктарынан онно группаннан маннык арахсаммыт сылдьабыт. Хаалыктаах хаамыы эбэтэр хотугу хаамыы, финныы хаамыы диэн атыннык ааттыыллар. Бу киһи этин-хаанын чэбдигирдэр, сайыннарар уонна күүһүрдэр успуорт биир көрүҥэ буолар. Илиигэ кэтиллэр быалаах анал торуоска көмөтүнэн сөпкө тыынан хаамтахха, киһи былчыҥнара барыта үлэлиир, атаҕыҥ улаханнык ноҕуруускаламмат. Маннык хаамыыннан биһиэхэ сүрүннээн саастаах дьон сөбүлээн дьарыктанар. Стресс ылбытым кэннэ мин бу манан дьарыктанаммын, оттон бу баччааҥ дылы атахпар тура сылдьабын. Бу кэлин эдэр ыччаттар наһаа туохха талаһар буоллулар, бу эдэр тетялары кытта мин соҕотох саастаах тетя сылдьабын. Онуттан бу туохтарын кинилэр бырахпакка эмиэ эрчиллэн, мин курдук сайыннары, кыһыннары, сааһын биһи круглогодично заниматься гынабыт, хаһан да сынньаммаппыт. Манна хаамыыннан эрэ дьарыктанар буолбакка, дьиэҕэ олорор аҕам саастаах дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн, кэпсэтэн, күннэрин бэркэ атаараллар. Күн аайы биһи хаамабыт, биһиги салгыммыт, отой сибиэһэ салгыннан тыынабыт күн аайы. Уонна буоллаҕына илиибит атахпыт постоянно хамсанабыт. Уонна буоллаҕына күммүтүн чэгиэнник чэбдиктик атаарабыт. Онтон биирдэ хаампатахпытына туохпут эрэ тиийбэт курдук. Оннук системно хаамарбыт биһиги доруобуйатыгар олус туһалаах дии саныыбын. Субу курдук чөл олоҕу өрө тутан дьыл араас кэмигэр хаалыктаах хаамыыннан дьарыктанар дьон Бүлүү улууһугар элбэхтэр. Хас биирдиибит доруобуйатын көрүнэн, чэгиэн чөл туруктаах буоллаҕына эрэ сайдыы баар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Спорт эйгэтигэр дьарыктанар утумнаахтык, олохторун устарын тухары дьарыктанар дьон элбэхтэр. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ Россия транспорын республика суолун хаһаайыстыбатын уонна салгынын транспорын бочуоттаах үлэһитэ, бочуоттаах тутааччы Иван Иванович Горохов туһунан көрүөҕүҥ. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия транспорын, республика суолун хаһаайыстыбатын уонна салгынын транспорын бочуоттаах үлэһитэ, бочуоттаах тутааччы, Саха сиригэр спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарыыга кылаатын иһин Россия Олимпийскай комитетин уордьанын кавалера, Үөһээ Дьааҥы, Хаҥалас, Абый, Бүлүү улуустарын ытык олохтооҕо, сахалыы ыстаныыларга уонна чэпчэки атлетикаҕа үрдүк кирбиилэри ылаттаабыт Дьааҥыттан төрүттээх уустаах Иван Иванович Горохов киһи эрэ киэн туттар киһитэ. Антония Миттаҕа ононнуттан бэйэҕит өйдөөн олордоххут ол саҕана уһук хоту соҕотох дьахтарга иитиллии диэн наһаа простой оҕо ас-таҥас дьоннук биэни үксэ пиэскэ хамсаныы ол олох кыра дьаммыт ол обруччуну төкүнүтэн куоталаһыы буолар этэ уонна холкуос биир массыынатын эргэ көлөйөтүн төкүнүтэн элбэхтик онно дьарыктаммыт онно онно айдыбыт дьоммут уонна арыылаатан баран кэнники бэһис кылаастан улахан дьону кытта тэҥҥэ от үлэтигэр сайыны быһа сылдьан онон ити тыа сиригэр үлэ-хамнаска иитиллэн Сэттис кылааска үөрэнэр сылларыгар дойдутун ыһыахтарыгар улахан дьону кыайталаан, тыыппалаах ыччат тахсан иһэрин биллэрэн сөхтөрбүтэ. Ол курдук Бүтүн Союзтааҕы социалистическай дойдулар оҕолоро кыттыылаах Артек пионерскай лааҕырга спорт түөрт көрүҥэр бастаабыта. Улахан кылаастарга Москватааҕы физкультура институтун бүтэрэн кэлбит физкультура учууталыгар Өрөспүүбүлүкэ ата оонньуутун рекордсменыгар Петр Петрович Местниковка эрчиллибитэ, 42 метр 80 сантиметры кылыйан өрөспүүбүлүкэ рекордун кэтэхтэн куоһаран соһуппута. Ити 1966 сыл сайыныгар Дьокуускайга буолбут Саха сирин норуоттарын бэһис спартакиадатыгар уһун ойууга уонна 100 метр сүүрүүгэ чемпионнаабыта. Сахалыы ата оонньуутугар Ньурба талааннаах ыччата Николай Санниковтыын өрөспүүбүлүкэ рекордтарын ырааҕынан тупсартаабыттара. Университет тутууга салаатыгар үөрэнэр сылларыгар Дальнай Восток уонна Сибиир кылыйар кырдалларыгар Эбиской Спартагын үрдүк үөрэхтэрин кыһаларыгар Дальнай Восток уонна Сибиир Орто Азия универсиадаларыгар чэпчэки атлетикаҕа бастаталаабыта. Күүс-уох өттүнэн ыараханы көтөҕүүлэргэ эмиэ баардаан биллэрбитэ. 1965 сыллаахха Чурапчыга көҥүл тустууга улахан саастаах уолаттар өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүлгэлэригэр чемпионнаабыта. Университет көбүөрдэригэр маастардары хотуталаан кыайыылары ситиспитэ, үтүөлээх тренердэр Коркин, Волков, Баттаамалаах тустуук уолаттара бааллара. Тустууга дуу, эбэтэр ыараханы көтүйүө дуу барыахха, дьарыктаныахха баар эбит диэн толкуйдаахпын. Тоҕо диэтэххэ онно эмиэ объективнай даннайдар бааллар. Ол барыта техника эҥин диэн буолбатах айылҕа биэрбитинэн. Ийэлээх аҕам айылҕа биэрбит үчүгэй хаачыстыбаларыгар олоҕуран Үлэтигэр-хамнаһыгар көрдөрүүлэрэ государственнай, политическай, общественнай деятель буоларынан суолталара улахан. Спорт диэн киһи олоҕор улахан олоххо тахсыыга биир кэрчик кэм. Киһи характерын иитэр, киһи хорсун буолар, киһи дьону билэн, дьон характерын билэн хайдах үлэлиэххэ эбит дьоҥҥо сыһыаннаан диэн. Уонна тубары ити выдержка эҥин чааһыгар осунан тула өттүнэн улахан оруоллаах. Дэгиттэр хайдыылаах спортсмен, бочуоттаах тутааччы, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах салайааччы, бэлиитик общественник Иван Иванович Горохов айар-тутар үлэтин үгэнэ. Ити курдук эргиччи талааннаах дьон биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар үтүө холобур буолар дьон буолаллар. Онтон билигин кыыллаах, сүөллээх дьон дьэ болҕойуҥ, сэргээҥ Дьокуускай куоракка Юнимол атыы-эргиэн киинигэр өйүүн Белый кролик диэн иккис зоомаркет арыллаары турар. Бу манна дьиэ кыылларыгар анаммыт табаар эгэлгэтэ араас минньигэстэр, битэмииннэр, оонньуурдар баар буолуохтара. Уонна бу уона сэтинньи уон ахсыс уон тохсус күннэригэр сылдьыбыт атыылаһааччыларга чэпчэтиилэр көрүллүөхтэрэ. төлүөхтэрэ 100 бонустаах картаны ылыаххытын сөп, онтон кэлэр түгэҥҥэ биэһэн бырыһыаҥҥа тиийэн чэпчэтиинэн туһаныаххытын сөп. Итиэннэ оҕолорго аналлаах 12-ттэн 3 чааска диэри кырачааннарга минньигэс баата уонна аквагрим түҥэтиэхтэрэ. Бүгүн билигин биһиги ыйытыылаах турабыт, онтон сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт биир тыһыынчалаах сертификат ылыаҕа. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, өрөйбүт чөрөйбүт ол курдук ыйытыыны тэнэрэбин. Онтон бу кыылы-сүөлү дьон-сэргэ иннигэр тахсан хамаанданы толороругар үөрэтэр аналлаах киһини, ол идэни ким диэн ааттыылларый? Ону биһиги WhatsApp нөмербитигэр аан маҥнайгыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт киһиэхэ биһиги биир тыһыынчалаах сертификат бириһи бириэхпит. Биһиэхэ тута эппиэттэр киирэн эрэллэр дьэ. Аха, ыытан иһиҥ, онтон саҥа дьылбыттыгына номнуо тиийэн кэллэ. Биһиги устуудьуйабытыгар дьэ олус кыраһыабай, олус кэрэ харыйалар кэлэн тураллар. Дьэрэ, ол курдук Елки Центр үрдүкү хаачыстыбалаах харыйаны атыылыыр маҕаһыын биһиги куораппытыгар 2016 сылтан үлэлиир. Манна литой, ол эбэтэр хас биирдии лабаалара анал формаҕа кутуллан оҥоһуллар буолан, тыыннаах харыйаттан уратыта суох көстүүлээх харыйалар бааллар. Размердара балтараа метреттэн саҕалаан 4 метрэҕэ тиийэ бааллар, уонтан тахса араас көрүҥэ бар. Онон бу үчүгэй баҕайы елкалары атыылаһыҥ, хаҥа дьылгыттыыныҥ ишибаты киэргэтиҥ диэн ыҥырабыт. Билигин бары елкаларга сүрбэ бырыһыан чэпчэтии буола турарын уонна хас биирдии елканы атыыласпыт киһиэхэ гирлянда бэлэхтииллэр. Дьокуускай куоракка үс филиаллаахтар Тысяча мелочей диэн атыы-эргиэн киинигэр ТРК Азия уонна ЦУМҥа бэһис этээскэ бааллар. Куорат иһигэр босхо дьиэҕитигэр диэри илдьэн биэриэхтэрэ уонна оттон улуустарга эмиэ ыыталлар. Онон дьэ WhatsApp нүөмэрдэрэ 894 106 5 4 7 Саҥа дьыл тыына эрдэттэн кэллин. Үтүө сарданан эфирге сонуннар. Сыыппара технологиятын туттуу салаатыгар киэҥник туттуллар буолла. Үүнэр сылтан ыла Саха сирин тутар компаниялара аныгы ньымаҕа көһөн барыахтара. Тутуу бырайыагын сыыппара ньыматынан ааҕан-суоттаан таһаарыахтаахтар. Ол иһигэр тутуу инженернэй ситимнэрэ эмиэ киирэр. Онуоха биир уустуга диэн, туһааннаах программаны үксүн кыраныысса тас өттүгэр тобулаллар. Онон ону солбуйар Россия тосхоллоро элбиэхтээх. Уопсайынан тутуу салаатыгар сыыппара инструменнарын туһаныы сүүйүүлээх. Холобур, тутуу матырыйаалын ороскуота 15% аччыыр, оттон бүтэр болдьоҕо 10% түргээтиир. Проектная документация трехмерное изображениелаах туох баар үлэтэ барыта ол модельга киирэр. Ол модельга киирдэҕинэ кини улаана туох сыыһаларын бастатынтарын оҥоруу, то этэргин туох баар инженерная системалара, фундаменнара барыта согласованнай буолаллар. Сөп, били уруккулуу курдук тус-туспа лиискэ уруйданааһын буолбат. Инникитин биһиги эһиилгиттэн проектнай документациятын бартын инник тим диэн информационное моделированиены туһанан проектор оҥоруохтаах тим тириэрдиэхтээхпит. Земский учуутал федеральнай бырайыагынан өрөспүүбүлүкэҕэ 72 учуутал үлэлиир. Санаттахха, тыа сиригэр үлэлии барар учууталга федеральнай хааһынаттан 2 мөлүйүөн солкуобай көрүллэр. 2020 сылтан бу тосхолунан региоҥҥа 72 педагог үүнэр көлүөнэни уһуйар. Ити иһигэр 38 учуутал Арктика оскуолатыгар үлэлиир. Эһиил эбии 17 квота көрүллэрэ былааннанар. Бу бырагыраамма нэһилиэктэри, оробуочай уонна куораттыы тииптээх бөһүөлэктэри, биэһэн тыһыынчаҕа диэри нэһилиэнньэлээх куораттар оскуолаларын учууталынан хааччыйар соруктаах. Тыа сиригэр үлэлиир почтальоннар страховой пенсиялэригэр эбии төлөбүрү көрөр туһунан сокуон барылын Госдумаҕа киллэрдилэр. Докумуоҥҥа ыйбыттарынан, 30 сылтан ордук ыстаастаах үлэһиккэ төлөбүр кээмэйин 25% үрдэтэр туһунан этиини көтөхтүлэр. Сокуону оҥорооччулар бэлиэтээбиттэринэн, билигин страховой биэнсийэни аҕам саастааҕынан уонна инбэлиитинэн тыа хаһаайыстыбатыгар отуттан тахса сыл үлэлээбит дьон эрэ ылар. Почтальоннар үлэлэрэ эмиэ ыарахан буолан, кинилэргэ эбии төлөбүрү киллэриэххэ диэн туруорсаллар. Дьокуускай 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аналлаах стендэни арыйдылар. Якутяне герои СВО диэн ааттаах өйдөбүнньүгү бу күһүҥҥэттэн ылсан олоххо киллэрдилэр. Стендэҕэ герой үрдүк аатын сүкпүт байыастар хаартыскаларын көрөн, кинилэр туһунан ааҕыахха, билсиэххэ сөп. Итиэннэ бу оскуола үөрэнээччилэрин анал операцияҕа кыттыбыт төрөппүттэрин хаартыскалара баар. Оҕолор учууталлара учууталлар төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолууну үрдүктүк туталлар. Ол да иһин патриотическай кулууп үлэтигэр туспа муннугу анаабыттар. Саллааттарга көмө буолаары оҕо аймах харыстыыр сиэккэни оҥорууга кыттыһар. Оҕо иитиитигэр туһалаах бу стенда туга уонна бу патриотическай иитиигэ оҕо маны көрөн, истэн киэн туттуохтаах. Кинилэр убайдара, аҕалара, эһэлэрэ манна баран бу военная операция кыттыыны ылбыттарыгар. Уонна аҕа дойду сэриитигэр эһээлэрэ кыттыбыттарын. Манна элбэх мероприятие былаанынан турар. Спортивнай да буоллун, араана эти күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара. 23 февральга эмиэ кыттыы мероприятиета, строевой смотрга эмиэ кыттыы кыттыы бэлэмнэнэбит. Эһиил буолуохтаах Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууларга Бахрейн кыттарга бэлэмин биллэрдэ. Азия оҕолоро кэмитиэт президенэ Владимир Максимов Бахрейн королевствотын ыччат дьыалаларыгар уонна спортка үрдүкү сэбиэтин председателин бастакы солбуйааччытын Национальнай олимпийскай кэмитиэт президенин кытта көрүстэ. Салайааччылар күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии туһунан кэпсэттилэр. Ол иһигэр Бахрейҥҥа спорт үөрэх бырайыактарын ыытыыны ырыттылар. Ону сэргэ оҕолорго спорт араас көрүҥэр дьарыктаныы ньымаларын, олимпийскай иитиини, эдэр спортсменнары тыҥааһыннаах киирсиилэргэ бэлэмниир психологическай өйөбүлү тэрийиини дьүүллэстилэр. Сэтинньи уон ахсыс күнүгэр Мин Россиям историческай пааркаҕа Тымныы оҕонньор төрөөбүт күнүн бэлиэтиэхтэрэ. Бырааһынньыктааҕы тэрээһиҥҥэ маастар-кылаас, оонньуу, куонкурус арааһын ыытыахтара. Итиэннэ оҕолор Тымныы оҕонньорго сурук суруйуохтарын сөп уонна оонньуурдары атыылыыр түһүлгэ үлэлиэҕэ. Маны сэргэ 12 чаастан аккырыыкка оҥоруутугар маастар-кылааска ыҥыраллар, күнүс 2 чаастан аниматордар бэлэмнээбит программалара саҕаланар. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ. Горнай улууһугар худуоһунньук Афанасий Осипов төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу күннэргэ тиһилик маастардар түмсүүлэрэ биир дойдулаахтарын аакка-суолга киирбит муҥха хартыынатынан панно оҥоруутун саҕалаатылар. Холоҕон нэһилиэгэр 1984 сыллаахха улахан муҥха кэмигэр Афанасий Осипов биир сүүрдэ үлэтин уруһуйдаабыта. Бу хартыына саха дьонун сэргэтин, кэрэһилиир биир түгэни муҥханы көрдөрөр. Юбилейынан сибээстээн тугу эрэ оҥорбут киһи дуу диэн санаа миэхэ киирбитэ хас да сыл буолла. Потому что баланна биһиги бу тиһиликтэн түмсүү народнай диэн ааттаахпыт сөп да. Ол иһин буоллана биһи бэйэбит тугу эрэ оҥорон үлэбитин көрдөрөөрү уонна бу биһиги барытын сөп түбэһэннэрэн соҕус бу киниэхэ майгыннатан баар дьону бэйэтин маннык турарларынан хайда эрэ биэрэн бу худуоһунньук уруһуйдаабытын оннук курдук барытын таҥаһын сабын бу матырыйаалын бүтүннүүтүн талан оннук оҥоруохха диэн. Ону ханаа киирэн биһи бу түмсэ сылдьабыт. Тиһилик маастардар түмсүүлэрэ 30 сылларыгар анаан айар бырайыактарын торума ситэн саҕаланна. Манна ини-бии Даниловтар ааттарынан Духовность киинин кэлэктиибэ күүс-көмө буолар. Түмсүү уран талааннаахтара бэйэлэрин баһылаабыт ньымаларынан, техникаларынан бу хартыынаны оҥорон таһаарыахтаахтар. Бу баланан киһи бэргэһэтин бу андаатыр түү түүтэ бэргэһэбит. Тигитинэн бэргэһэлээх, ону бу түү тутан көрөбүн. Уонна бу манан маннык тутан көрдөхпүнэ ровно иһин бассыах курдук. Маннык кыратык бу түүтүн кылааныттан көҕүрүтэн биэрдэххэ үчүгэй баа буолуо. Һэ? Онтон бу балаана үтүлүгүн балаана эмиэ бу маннык курдугунан. Тигиэххэ сөп бу курдук. Андаатыр өрөҕөтө диэн буолар бу. Аха, өрөҕөтүнэн кыратык маннык кремын үтүлүк гынна хоруобуна олорор. Ону бу капюшонун капюшонун түүлээх буолла кытыыта үһү. Ол түүтүн баллаанан туора маннык кыра түүлээҕинэ маннык түүтүн кыратык күччэтэмэ маннык кэтэрдэн биэрэҕин. Оруобуна чыыбаа буолар, саҕа курдук буолар. Тэһит курдук. Биһиги маастардарбыт бу маннык хабынан дьүһүнүн бу хартыынабыт кэннибит турар хартыынабыт дьүһүнүн табыахтаахтар. Манна боллоонтон хаамай уустуга диэн хартыынаттан улуу худуоһунньук уруһуйун сөп түбэһиннэрэ сатаан бу манна буккуйаннар боростуойду эттэххинэ бу маннык буккуйаннар били худуоһунньук кыраасканы буккуйан дьүһүнү таһаарарын курдук Бу биһи маастардарбыт хабы маннык буккуйаннар дьүһүнүн таһаарыахтаахтар. Ата бу ока уруһуйугар айылҕа, дьон таҥаһа саба, булт көстөр буллаҕа дии. Ол иһин бу хас биирдии тикини уруһуйун краскатан бу вышивка көмөтүнэн хайыр оҥорорбутугар хас биирдии сап бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээн буккуйан оҥордоххо ол өҥүн таһаарыахтаах буолахпыт дии. Онно туга онно сытар ыарахана. Маастардар бу үлэлэрин сэттэ чааһынан арааран, быһа холоон хас чааһын аайы 200, 300 кыра чымпыктарынан холбоон оҥоруохтаахтар. Холор мин бэйэм буоллаҕына бу таҥаһы кытары бу бэйэм сөбүлүүр дьарыгым буолан валянияны киллэрэ сылдьабын. Онно бу хукунам уже үрдүтүгэр дьоннорбун бастаан билэ кальканан уруһуйдаан бараммын, ол үрдүтүгэр бу уже тигэттээн онно валяйдаан саҕалаан эрэбин. Оннук курдук. Бу валянияҕа туох материалларгыт туһанаҕыный? Аты валянияҕа буолаана үксүн буолаан бу шерсть для валяния диэн бар. Бу кини буолаана үчүгэйэ диэн буоллаана холобур бу художественное произведение буоллаа дии. Ол иһин шерсть буоллаҕына эмиэ оннук же өҥү биэрэр үчүгэй диэн. Ол иһин, например, как будто бы хайдах тихаһы бу шерсть көмөтүнэн оннук же уруһуй тахсан кэлиэн сөп. Ол иһин кини худургутан наһатар. Мария Григорьевна Тарасова төһө да тоҕоон тохсус хаарын ууллардар, ол үс күннээх муҥха түгэннэрин умнубат. Кини Афанасий Осип хартыынатын биир геройа. Быттыннаах туһу муҥха хайдах барбытын, Афанасий Осипов хайдах маны уруһуйдаабытын, төһө элбэх киһи ыдьыбытын, төһө элбэх собону ылбыттарын барытын билигин кини барытын билэр, чуолкай үчүгэй баҕайытык кэпсии, ипсии олорор. Оччотооҕу кыра холкуостартан мунньустан, оройуонтан тиийэ, ол куораттан Суорун Омоллоон кытта тиийэннэр ходуоһунньук ол Уоһукап Олоҕоҥҥо ыалга хоно сылдьан киэһэ муҥха бүттэ кэлэллэр, массыыналаахтар сарсыарда муҥха аһылларыгар кэлэн ол үлэлииллэр, нырыылыыллар буолла син биир көрөн турбаттар, ким да ордубат бары үлэлииллэр. Ол кини нырыылаабат, оттон ол дьоннору уруһуйдуур иҥин бэйэлэрин илэ бэйэлэрин көрөн бөҕө буолла. Оттон миигин бэйэбин кэлэн чугастан туран уруһуйдаан ылбыт эти. Барыларын ордук ол муҥхаҕа баар дьону били уруһуйдуур дьонун ону уонна ол муҥха тардыытыгар кэккэлэһэн турааччылары эмиэ тэйиччи олорон ордук били дьураалаан тардан бурдук Туохтаабыта ити республиканскай типография ааныгар биһиги кэккэлэһэн муҥханы манаан турарбыт баар ээ. Онно мин бэргэһэлээх, кушаат бурдаах инники эрээккэ турарым баар. Айар үлэ түмүгүн Тиһиликтэр худуоһунньук, академик Афанасий Осипов төрөөбүт 95 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр көрүөхтээхпит. Быһа холоон, ахсынньы ыйга сабаҕаланар. Саҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Михаил Мордовской, Михута. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэрэни көрөҕүт. Ол курдук биһиги бүгүн бастакы ыалдьыппытыгар кирэбит. Ол курдук бэҕэһээҥҥиттэн Дьокуускайга аныгы кэмҥэ фтизиатрия сүрүн боппуруостарыгар бүтүн Россиятааҕы научнай үөрэтэр конференция саҕаланна. Бүтүн бу туһунан биһиги студиябытыгар кэпсии кэллэ Лариса Петровна Щепелева, Ефрем Николаевич Андреев аатынан фтизиатрия научнай-практическай киинин лучевой диагностика салаатын сэбиэдиссэйэ, Россия үтүөлээх бырааһа, медицина билимин доктора. Үтүө сарданар. Үтүө сарданар. Үтүө сарданар, Лариса Петровна. Бу ото конференция номну бэһис түгүлүн ыытыллар сыллата бу биһиги республикабытыгар дьэбэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Хаҥа былааннар, уларыйыылар, дьэ кэпсэтиилэр буола турар буолуохтаахтар. Бу дьыл сэтинньи 15, 16, 17 күннэригэр Ефрем Николаевич Андреев аатынан фтизиатрия научно-практическай киин бу билиҥҥи кэмҥэ фтизиатрия тирээн турар боппуруостара диэн научнай үөрэтэр конференция ыытар. Бу конференция туох Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскай институтун тэрийиитинэн Хотугу сиргэ киһи доруобуйата уонна экология диэн 14-үс национальнай конгресс иһинэн ыытыллар. мероприятие болар. Бэҕэ бу маҥнайгы күнэ ааста, бу конференция. Ол маҥнайгы күн фтизиатр быраастар, быраастар оскуолалара буолан ааста. Онно барыта 164 быраас кытынна. Ол иһигэр фтизиатрдар, оҕо быраастара, эпидемиологтар, лаборатория быраастара кытыннылар. Уонна Москваттан бу сэллиги утары үлэ научно-практическай киин мониторинг уонна эпидемиология отделын салайааччыта, биологическай наука кандидата Евгений Михайлович Белиловскай кэлэн кытынна. Бүгүн иккис күҥҥэ биһиги рентгенологтар оскуолабыт буолар. Бу 9 чаастан буолаары турар Национальный центр киинигэр. Онно биһи былаанныыбыт примерно 200-тэн тахха врач рентгенолог кыттыаҕа диэн. Ол кинилэртэн хорохторо сирэй кыттыахтара кэлэннэр, очно, хорохтор буоллаана онлайн кыттыахтара диэн эрэнэбит. Биһи программабыт олус интириэһинэй, оскуолабыт программата. Манна быйыл холобур инновационные технологии, холобур сэллиги быһаарарга туох тугу киллэрэрий диэн тугу биэрэрий диэн тема буолар. Маҥнайгы аҥарыгар оскуолабыт аҥарыгар, онтон иккис аҥарыгар буоллаҕына сэллиги кытта атын тыҥа ыарыылара, холобур опухоль эбэтэр буоллаҕына тымныйыы уонна буоллаҕына сахарнай диабет, ВИЧ-инфекция, ковид, сэллиги кытта хатыһыыларын хайдах бу рентгеҥҥа, компьютернай томографияҕа көрөр туһунан боппуруостары эмиэ туруорсуохпут. Ол таһынан буоллаҕына үһүс чааһынан була биһи буоллаҕына именно интириэһинэй диэн искусственный интеллект бу рентгенология хайдах киирэн эрэрин уонна туохха туһалыан сөбүй именно медицина диэн ону кэпсэтиэхпит. Атын регионнарга да опытыс таһара китте. Конгресс туһунан, искусственный интеллект ордук күүскэ сайдыытын туһунан. Биһи бу сэтинньи ахсы сонус күннэригэр Санкт-Петербурга рентгенологтар уонна радиологтар, Россия радиологтара конгресстаргар сылдьан кэллибит. Онно булаана Саха сириттэн уонча быраас кытынна, биһиги кииммититтэн биһи иккиэтибит. Бу конгресс бу хас сыл аайы буолар. Онно булааны буһарыыга булаана тыһыынча үс сүүстэн тахха киһи кытынна, уонна аҕыс тыһыынчаттан тахха киһи онлайн киирэн кыттыста. Бу интэриэһинэй диэн бу конгресска быйыл биһи интэриэһиргээн олус иһиттибит искусственный интеллеги именно рентгенология киллэрии хайдах баран эрэрин. Холобур, бу тыҥа ыарыытыгар, төбө ыарыытыгар, ити инсульт, ишемия, хаан, тымыр ыарыытыгар бу искусственный интеллеги атын медицинскай тэрилтэлэр, атын областар, ити Москваҕа, Питерга хайдах тутталларын ону истэн кэллибит. Уонна былаана биһи институппут, биһи кииммит ити боппуруоһунан эмиэ олус манык интириэһиргээн былырыҥҥыттан дьарыктанан эрэбит. Биһи отделениебытыгар эмиэ ити тема баран эрэр. Искусственный интеллект. Дьэ, олус бэртээхэй Лариса Петровна кэлэҥҥит оттон олус кылгас бириэмэҕэ дьэ кэпсээн, сэгэтэн, сырдатан ааспыккар эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан бу конференцияҕа сөптөөх бу вопростары ылынаҥҥыт олоххо киллэрэргитигэр баҕарабыт. Махтал. Салгыы этинни 14 күнүгэ биһиги тапталлаах суруйааччыбыт Анемподист Иванович Софронов Алампа саха литературатын төрүттээччиттэн биирдэстэрэ күн сирин көрбүт биһиги кэрэ бэлиэ күнүн бэлиэтээбиппит. Ону Дьокуускайга араас хабааннаах тэрээһиннэр буолан ааспыттара. Олортон биирдэстэригэр биһиги устар бөлөхпүт сылдьыбытын көрүөххэйиҥ. Үөрүүм эрэ үгэспэр. Алампа суруйан хаалларбыт тылларыгар сигэнэн Арассыыйа мин историям түмэлгэ кырдьык үөрүүлээх түгэн төрүттэннэ. Дьокуускай куораппыт олохтоохторо араас көлүөнэлэр биир санааҕа түмсэн уһулуччулаах поэт, прозаик, суруйааччы сырдык аатын ахтан-санаан аастылар, үйэлээх айымньыларын сонун нүөмэр оҥорон көрдөрдүлэр. Бу тэрээһини Александр Протодьяконов салайааччылаах Айгы ситимэ уопсастыбаннай түмсүү көҕүлээн ыытта. Бу хайдах түмсэн, хайдах бэйэҕит санааҕытынан, хайдах маннык идеяҕа кэллигит уопсана бу Алампа аатын үйэтитэргэ? Былырыын улуустарын хатыы хаама дьибитим. Ол онно буллаҕына Акулина Михайловна Егасованы кытта билсэн, Алампа төрөөбүт сиригэр Дьохсоҕоҥҥо тиийэ дьибитим. Онно Михаил Лукич тын билсибитим. Ол онно киниттэн кини булана Алампа аатын үйэтитиигэ өлбөх үлэни оҥорбут эбит. Тоҕон сылларга. Нянан кинилэр кытта алтыһан кэпсэтэн Алампа олоҕун туһунан да ис хоһоонун, айымньыларын ис хоһоонун билэммин олус олус астыммытым, ис дуоһугар киллэрбитим. Онно дьэ быйыл ол санаабын толорон быйыл биһиги Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуунускай Алампа алааһыгар алаастарыгар бара дьүппүт. Саалаҕа мустубут ыалдьыттар Алампа олорон ааспыт кэмигэр ыалдьыттыыр дьолу биллилэр. Ол саҕанааҕы интеллигенция таҥнар таҥаһын көрдөрүүтэ үрдүк сыанабылы ылла. Үүт-үкчү түһэриллибит моһуоннаах, 19 сүүрбэһис үйэлэр саҕанааҕы сэдэх матырыйаалларынан тигиллибит таҥастары норуот маастара маастар-педагог Анисия Иннокентьевна Федорова билиһиннэрдэ. Онтон Анемподист Иван Сапронов оттон кини үрдээх сүдү киһи буолла дии. Кини ити мааҕын да эппитим курдук хайдахтаах курдук саха дьахтара сүгүрүйэрин, кини кэргэнэ Евдокия Константиновна хайдахтаах курдук кини ырыа, ырыа хоһоон айбытын биһи өрүү урутуркаттан билэбит, урутуркаттан аахпыппыт даҕаны. Онуттан кини өрүү бу саханы саха деппит бу тосуруйаччы буолар буолла дии. Онон киэн туттабын. Бүгүн маннык мероприятие кэлэн кыттыбыппыттан, уонна онно мин эмиэ кыттыһан, бу саха таҥаһын көрдөрбүппүттэн, онтон саха таҥаһа былыргы интеллигенция таҥаһа, бу кэтэн турар таҥаһа мин бир интеллигенция таҥаһа буолар. Бу холобура оноолоох сон, уонна кини мааныга кэтиллэр сон, уонна саҕата бу уонна ман так бэлэннигэ барыта бархат буолар, көрүн бу бархаттаах. Манны холобура кини улахан туох да киэргэлэ суох бу быһыта таһаата. Быһыта таһаата кини хайдаай да онтон тутулуктаах эбит. Онтон атын соннор холобура буктаах инсон диэҥэ кини лакыттыспат былыр наар бары маннык этэллэр эбит. Алампа этэрин иһиллээммит, этэр этиилэригэр киирэрбит эбитэ буоллар, олоҕу көрүүбүт, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаммыт лаппа уларыйыа этэ. Маннык санаанан салайтаран тэрийээччилэр бэрт үрдүк таһымнаах тэрээһини тэрийдилэр. Уонна биир сүрүнүн бэлиэтиэхпин баҕарабын бу именно общественность тэрийитэ диэн. Ол аата буоллаҕына артыыс буолбатах дьоннор бээлэр артыыстаан көрдөрөн, талааннарын этэн тыынан, ким баҕар хоһоон ааҕан бэйэтин этиэхтээх санаатын аһаҕастык этэргэр диэн тэрлиннэ. Анемподист Иванович Сафронов Алампа сырдык аатыгар сүгүрүйэр дьон ахсаана элбээтэр элбээн иһэр. Саҥаттан саҥа көлүөнэ кини олоҕун, айар үлэтин кэрэхсээн, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаталлар. Биир оннук чаҕылхай холобур Айгы ситимэ уопсастыбаннай түмсүү. Даҕатан эттэххэ, маннык хабааннаах тэрээһин өссө да элбэхтэ буолара сабаҕаланар. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги студиятыгар кэлэн ыалдьытты олороллор ураты оҕолору өйүүр бырайыак тула кэпсэтиһээри. Марианна Никитина, Алмаз Аргенбанк IT тэрилтэ персоналын кытта үлэҕэ директоры солбуйааччыта. Дора Николаева, оҕо бырааһа төрөппүт, уонна Елена Егорова төрөппүт. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан бэрт оттон ураты уонна төрөппүтү уонна тэрийээччини кытары маннык бары бииргэ холбоһоҥҥут ситимнээхтик үлэлиир дьэрөккет хаһааҥҥыттан Марианнаттан саҕалыахха. Бу хаас миэхэ биир төрөппүт тахсыбыта. Уонна Алмаз Эргиэн банк биһиэхэ көмөлөһөр кыахтаах да маннык тэрээһини оҥорору сылдьабыт именно ураты оҕолоох төрөппүттэргэ поддержка буолан, өйөөһүн буолан диэн сөп. Ону мин буллаҕына, конечно, били маннык Тутуһа билэстиҥ. Тутуһа билэһэн, максимально отой Алмаз Эргиэн банк бары атын араас-араас подразделениелар буоламмыт көмөлөспүппүт. Онтон буллаҕына бу хайын эмиэ били волонтер Алмаз Эргиэн банка диэн тэрээһиҥҥэ харыс халбытыгар именно гранты от Алмаз Эргиэн банка диэн конкурс буолбута. Ол онно онно кыттааччы буоллубут ол төрөппүттэр кытта эмиэ маннык мунньустан баран. Уонна ол проекпыт кыайбыта грант. Ол иһин буоллаҕына бу билигин үс күннээх тэрээһин оҥороору сылдьабыт. Бастакы күммүт буоллаҕына туох болар диагностика медицинальной сферы онна буллагана ынырык күчтээх спикердер ыҥырдыбыт, остеопаттар ыҥырдыбыт, логопедтар ыҥырдыбыт, психологтар ыҥырдыбыт. Иккис күммүтүгэр буллагана уже тренинг болар. Именно билей төрөппүттэргэ анаан. Били хайдах бэйэлэригэр көмөлөөхтөрүн сини арайыннык опыт буллагана диэн да ураты оҕолоохпун диэн быһаҥа информация кэлбитигэр долгуйаҕын буллаҕа дии туугунаргын баккан хүтэн хадахараманнык теряешь сайын ди ол иһин буллаҕана именно оннук момеҥҥа бэйэҕэр хайдах көмөлөөххүн хини оннук бобут планы кимиэхэ баран көмө көрдөһүөххүнүй көрдөһүөххүн синии диэн ол тренинг буолар хөп оны үһүс күнүгэр уже оннук ураты оҕолоох төрөппүттэр маннык остолго олорон диэбит курдукта бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн били маннык мин аан бастаан оннук оннугу билэн баран оннугу оннук бэйэ кырдыгар алтыһыы алтыһыы буолар аһаҕасты кэпсэтии аһаҕасты кэпсэтии буолар Дора эн бэйэҥ эмиэ бу төрөппүт буолаҕын быраас буолаҕын оннуттан хайдах дьэ бу бэйэ кырдыгар билсиһэҥҥит маннык түмүстүгүт Оттон хас биирдии ийэҕэ оҕо төрүүрэ дьол буоллаҕа дии. Биһиги хат да сылдьан, төрөөн да баран, ханнык даҕаны төрөппүт бу мин оҕом атын, ураты буолуо диэн санаабат буолуохтаах. Онтон аутизм бу ураты оҕолор хомойуох иһин тута биллибэт. Мин оҕом доруобай дии саныырыттаххына, балт үксүтүн балтараа ардыгар оҕо икки сааһын кэнниттэн биирдэ уларыйыылары көрөн ийэ сэрэйэн киирэн барар аадьо. Ону хантан мин эмиэ оннугу төһө да быраас буолбутум иһин оннукка түбэспитим. Ханнык специалистка баран сүбэ ылыахха сөбүн, оҕобор хайдах көмөлөһүөхпүн сөбүн мунаарар үчүгэйдик билбэт этим. Онтон аны ити диагноһы ылыныы диэн баар дии. Ол кэрдиистэрэ игин араас буолаллар. Туох буруйданыы, кыһырыы, депрессия уонна да хас киһи аайы атын-атын туруктар буолуохтарын сөп. Ол тухары били тула дьонноруҥ уол дии кэнники да хаҥары уолаттар хойут саҥараллар, өссө да кыра, хитиэҕэ диир диир дьоҥҥо наһаа сөпсөһүөххүн баҕараҕын. Ол тухары кэм баран иһэр. Кэм баран иһэр, тугу гынаргын билбэккин уонна наһаа мунаахсыйаҕын. Итэҕэйиэххин баарбаккын, ылыныаххын баарбаккын. Елена, бу проектка үлэ хайдах быһыылаахтык барарый? Биһиги бу муус устар иккис күнүгэр бастакы түмсүүбүт буолбута. Онно төрдөн киһилээх этэ бастакы туохпут. Быйыл уже бу быһа тахсыылаах буолар. Өссө дьоннор кэлиэхтээхтэр. Уонна бу түмсүүбүт ый аайы буолуохтаах. Ый аайы специалистары ыҥыран, олор кытта сиһилии кэпсэтэн үлэлэрин туһунан уонна төрөппүт били умайыы, нуччалыы эттэхэ выгорание буолбатын курдуккуна ый аайы көрсөн, кэпсэтэн, санааны үллэстэн, бэйэ-бэйэҕэ өйөбүл буолаарыбыт бу улахан проект табыллан. Бу манна холобура быраастар атын даҕаны спикердер элбэхтэр диэтибитти. Билигин холобура бу биһини көрө олорор көрөөччүлэрбит ханна эһигини билсэннэр бу тэрээһиҥҥэ кэлиэхтэрин сөбү ыҥырыы курдук этэн кээһиэххэ. Биһи буллаҕына дьиҥэ QR код тыппыппыт үһү. Экраҥҥа таххара дохуоҕа да көстө турар. Көстө турар да. Ону QR кодунан билигин киириэххитин иһин бу былааны кыракый анкета, бу анкетаҕа баҕа телефоҥҥутун хуруйун. Биһи онтон кэлин маннык группа тэрийиэхпит. Ол группаҕа буллаҕына информационная группа, ол как раз спикердарбыт барытын информацияны кыратык хуруйуохтара уонна били быһа биэриибит ссылкатын эмиэ онно ыытыахпыт. Ол иһин баһаалыста ол онно киирэҥҥит даанайдаргытын хаалларан кэбиһин, биһи оччоҕуна эһиэхэ уже бэйэбит суруйуохпут, бэйэбит тахсыахпыт. Сөп уонна бу маннык ти бастакы тэрээһиҥҥэ түөрдүн этибит тиитигит онтон билигин холобура элбээн иһэр буоллахтара дии. Уонна бары маннык түмсэҥҥит кэпсэтэн, алтыһан, уоскутуһан уонна хаамай хүрүнэ оҕолорго көмө-тирэх буоларга аха эһиги сүрүн сыалгыт буолар. Махтанабыт. Билигин угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биир чааспыт бэлиэр ааһа оҕуста, ол курдук биһиги саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Тулаҕыт тубустун үтүө сыһыантан, истиҥ эйэҕэс мичээртэн уонна эһиги дьиэҕитигэр, эһиги тулаҕытыгар күннэтэ үтүө сонуннар кэлэ турдуннар, ыалдьыбакка чөл туруктаах үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөҕүҥ. Күндү көрөөччүлэрбитигэр үүммүт күҥҥүт төһөтүөнү түстээтин, кэрэни эрэ кэрэһэлээтин, туппуккут тубустун, толкуйгаабыккыт туоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Уонна оттон биир чаас устата өссө биһигиниин бииргэ буолаарыҥ. Биһиги сотору кэминэн оонньуубут кыайыылааҕын этиэхпит, дьэ ким кыайыылаах буолбутун сөптөөх хоруйу эппитин хайаан даҕаны биллэриэхпит. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-17, күнүһүн 7-16 градус буолуоҕа, Илин эҥээр улуустарыгар 9, күнүһүн 9, 16 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10-11, күнүһүн 7, 10 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 16, 17, күнүһүн 10, 13 градус буолуоҕа. Өлүн алын тардыытынан сүүрүбэ 1, 17, 14, 18. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16, 19, күнүһүн 9, 12. Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 17, сүүрүбэ 3, 16, сүүрбэ 8. Дьааҥыга 17, 13, күнүһүн 8, 11. Хотугулуу арҕаа бүгүн сарсыарда чааска 9, 16, күнүһүн 9, 14 градус буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьосу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус, салгын баттаһана 757 мм тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүндэҕэ 3 8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 10-12 градус буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Үлэ үөрэх көдьүүстээх буоларыгар баҕарабыт. Нэдиэлэбит күнэ бүгүн чэппиэр буолар. Онон дьэ, аха, билигин салхыы саҥа чааспытыгар республикабит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Президент Владимир Путин иһитиннэрбитинэн быйыл дойду үрдүнэн олорор условияны 7 мөлүйүөн киһи, ол эбэтэр 3 мөлүйүөн дьиэ кэргэн тупсарбыт. Судаарыстыба аҕа баһылыга бэриллибит кэмҥэ 83 мөлүйүөн квадратнай метрэ тутуллан үлэҕэ киирдэ диэн эттэ. Онтон хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан 104 тыһыынча киһини көһөрбүттэр. Эбэн эттэххэ, парламент хаһыатыгар суруйбуттарынан, регион киинигэр саҥа тутуллубут дьиэҕэ бу сайыҥҥаттан биир квадратнай метрэ сыаната 23% үрдээбит. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ кыһыҥҥы суол арыллыар диэри өрүскэ тахсар бобуулааҕын санатар. Ирдэбили кэспиттэргэ ыстыраап кээмэйин олохтоотулар. Ол курдук өрүс суола тура илигинэ айанныыр биирдиилээн дьон үстэн 5 тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаахтар хүрбэ биэһэн тыһыынча солкуобайы, юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ диэри ыстырааптаныахтара. Дьокуускайга экология уонна хоту сиргэ киһи доруобуйата норуоттар икки ардыларынааҕы конгресс ыытылынна. Манна биир дьүүллэһэр былаһаакка ревматологияҕа ананна. Быраастар бу салаа ыарыыларын аныгы ньыманан эмтээһини ырытталлар. Исписэлиистэр быһааралларынан ыарыы киһи иммунитета уларыйыытын кытта ситимнээҕинэн сүһүөх тоноҕос эрэ буолбакка сүрэх ис үөс ыарыылара барыта киирэллэр. Холобур киһи бэгэччэгин тарбахтарын сүһүөхтэрэ уонна уллуҥаҕын уҥуоҕа ыалдьара бу артрит дэнэр. Ону билигин удьуор хааны кытта сибээстээх күүстээх эмтэринэн эмтииллэр. Билигин хаамай кыһалҕабыт буоллаҕына биһиэхэ эрэ буолбатах аан дойду үрдүнэн ревматолог специалист тиийбэтэ. Ревматология дьиҥэ бу сүүрбэһис үйэ ортотуттан хайдан киирэн барда. Урут буоллаҕына арамачыыс эбэтэр ревматизм диэн кардиология буолааччы сүрэх боруога оны сүһүөх ыалдьан диэн. Онтон кэлин билбиттэрэ ол арамачыыс эрэ баар буолбатах, ону таһынан өссө элбэх ыарыы баар эбит диэн. Амма улууһугар ОРВИ-нан коронавируһунан ыалдьар дьон ахсаана ааспыт нэдиэлэттэн 38% үрдээтэ диэн иһитиннэрэллэр. Алтынньы ыйтан улуус үрдүнэн хамсык дьаҥынан 75 киһи доруобуйата мөлтөөбүт, ол иһигэр сүүрбэ оҕо. Маныаха Амматааҕы киин балыыһа ыалдьыбыт дьоҥҥо анаан кыһыл зонаҕа 10 куойканы тэрийбит. Бу күннэргэ гирииби утары быһыыны медицина үлэһиттэрэ тэрилтэлэринэн сылдьан туруоран эрэллэр. Онтон поликлиникаҕа ыарыһахтар доруобай дьону кытта алтыспаттарын туһугар туспа аанынан киирэн көрдөрөллөр, эми тому анаталлар. Суһал штаб быһаарытынан балыыһаларга маасканы кэтии олохтонно, сытан эрэ эмтэнэр дьону кытта көрсүһүүнү боптулар, культурнай, аралдьытар тэрээһини аҕыйатарга сүбэлээтилэр. Арый чэпчэкитик аһараллар коронавирусный инфекцияны. Стационарга киирбит киһи аҕыйах. Урукку курдук карантин, оннук маннык били контактнайдар эн диэн көрбөппүт. Так вспышка была, конечно, бэрбэккэлиибит. Хантан кимтэн астыбытын. Тахас биирдэ киһиэхэ арыйалар ыалдьар киһиэхэ, коронавирустаабыт киһиэхэ хантан астыбытын иһин биир хайаларабыт, мониторинныгырабыт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка пилота суох көтөр аппараты салайыыга курс саҕаланна. Үөрэҕи физико-техническэй институт сүрүннүүр. Оскуола үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга баҕалаах дьоҥҥо университет уонна Самаратааҕы оҕо-ыччат техническэй киинин үлэһиттэрэ билиини-көрүүнү иҥэриэхтэрэ. Билигин курска 30 киһи сылдьар, кинилэр барыта 72 чаас үөрэниэхтэрэ. Теорияҕа эрэ үөрэнии буолбакка, дроннары көтүтэргэ дьарыктаныахтара. Бу үөрэҕи тэрийиигэ диэн Приоритет 2030 программанан практикаҕа туһаныллар оборудование атласпыттар. Эһиил Саха сиригэр төрүт тылы харыстыырга, үйэтитиигэ 101 мөлүйүөн солкуобайы ыытыахтара. Билигин бу программа өрөспүүбүлүкэ бары судаарыстыбаннай уонна официальнай тылларын хабар. Бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников иһитиннэрдэ. Үүнэр сылга саҥа сыалы-соругу туруораллар. Сонун чинчийиини, кэскиллээх бырайыактары тобулуохтара. Ону тэҥэ идэ таһымын үрдэтэр куурустар, тылдьыт, кинигэ бэчээттэниэ уонна да атын төрөөбүт тылы харыстыыр тэрээһини былаанныыллар. Санаттахха, оҕолорго ийэ тылы иҥэрэр сыалтан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бу сыл бүтэһигэр сүрбэ сериялаах Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугу таһаарыаҕа. Итини сэргэ Тооку ойуулук эбии 10 сериятын былаанныыллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник. Күҥҥүт этэҥҥэ аастын. Көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит кыайыылаахпытын биллэрэр чааспыт үүннэ. Оттон ол иннинэ бу кыайыылаахпыт хантан бирииһин баран ылыаҕай. Юнимол атыы эргин киинигэр өйүүн саҥа арыллаары турар Белый кролик диэн иккис зоомаркет арыллар. Бу манна тиэҥи дьэ бириискитин ылыаххыт. Белый кролик диэн дьиэ кыылларыгар анаммыт манна табаар эгэлгэтэ барыта баар минньигэстэр, битэмииннэр, оонньуурдар кытта. Онон дьэ саҥа маҕаһыын арылларыгар сэтинньи уон ахсыс уон тохсус күннэригэр атыылаһааччыларга чэпчэтиилэр көрүллүөхтэрэ. Бу күннэргэ атыыластаххытына 100 бонустаах картаны ылыаххыт, онтон ол картанан кэлэр түгэҥҥэ биэһин бырыһыан чэпчэтиилээх туттуоххутун сөп. Кырачааннарга манна минньигэс баата, аквагрим түҥэтиэхтэрэ уонна биһиги 1000 сууммалаах бу сертификаты бэлэхтээри турабыт, оттон ыйытыыбытыгар сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүлэр. Ыйыны сүүйдэ хатылыыбын ол курдук дьоҥҥо эргэҕэ кыылы-сүөлү кыттарыгар, атаххан кыттарыгар үөрэтэр анал үөрэхтээх командаларга үөрэтэр киһини ким дин аттылар диэбиппитигэр бу сэттэни сүлбэ хэтте аһыыта Билайна абонентыттан 72 03 нөмеринэн бүтэр нөмердээх биһиги көрөөччүбүт кыайыылаах буоллуҥ уонна эйигин тириссинник эҕэрдэлиибит бу Белый кролик маҕаһыынтан биир сертификат биир тыһыынча сертификаттаах бэлэҕи кэлэҥҥин биэриэхпит. Онон дьэ, аһаа, ити курдук эһиги кылгытыгар, сүөлгүтүгэр иҥэмтэлээх, минньигэс, туһалаах аһылыгынан аһатыҥ диэн ыҥырыы этибит сөп. Онтон билигин дьэ тэттик сонуннарбытын көрүөххэ. Хэтинни 14 күнүгэр дэгиттэр талааннаах Анимпадис Иванович Софронов Алампа бириэмийэтин туттарыы үтүө үгэс тэрээһин ыытылынна. Ол курдук 10 бу номинациянан быһаардылар. Уран тыл литератураны чинчийээччи тыл билимин доктора Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэрэпиэссэрэ Варвара Борисовна Окорокова буолла. Кылаан дьүрүскэн айааччы, композитор Николай Михеев, өрөгөйдөөх өйөөччү, Арктик Капитал компанияны төрүттээччи меценат Дмитрий Матвей Евсеев, дэгиттэр режиссер Саха театрын режиссера Сергей Потапов, чаҕылхай артыыс Саха театрын артыыһа Иннокентий Луковцев, чаҕылхай артыыска Олоҥхо театрын артыыската Нюргуяна Маркова, ырыа айааччы Уйбаан Тулааһынап, Дархан ойууһут Александр Манжурьев киинэ эйгэтин чыпчаал үлэһитэ кинематографист Иннокентий Сивцев уонна Алампаҕа сүдү бэриниилээх Емельян Ярославскай аатынан түмэл Чөркөөхтөөҕү филиалын сэбиэдиссэйин эбээһинэн толорооччу Михаил Протодьяконов. Дьэ. Кыйлахтар эҕэрдэлиибит ол курдук салгыы этэр буоллаххыттан биллэн турар айар тутар дьоҕурдаах дьон одун хаантан оҥоһуллаллар. Ол курдук Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгиттэн төрүттээх, ураты дьарыктаах, ураты атын дьарыктаах эбит. Ол курдук собоҥ уҥуоҕунан уҥуоҕуттан араас оҥоһуктары оҥорбуттарын бу эһиги бэйэҕит күөх ырааннаргытыгар көрөҕүт. Хайдахтаах курдук бу Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгиттэн төрүттээх киһи бу хобу уҥуоҕунан кырыһыбай даҕаны үчүгэй даҕаны оҥоһуктары оҥорор эбит. Кырдьык даҕаны саха сатаабата суох, оннуттан саха дьоно олус диэн талааннарынан, сөҕүмэр сатабылларынан дьэ биллэллэр. Биһиги биир дойдулаахпыт бу сайын биһиэхэ манна студиябытыгар кэлэ сылдьыбыта. Гарпани Солинга кини Санкт-Петербург устудьуона буолар уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта «Утро Санкт-Петербург» диэн биэриигэ баран кыттыыны ылла. Бэйэтин ылбаҕай ырыатынан айылҕаттан анаммыт ураты дьоҕурун көрдөрөн дьэ сөрү диэн сөхтөрдө. Ырыһыт синглын эбээн тылыттан тылбаастаатахха күн диэн тахсар. Ырыһыт бэйэтэ ыраах сытар уонна күн кыһынын, күн тахсыбат хоту улуустар олохтоохторугар бу ырыам нөҥүө күндэл маҥан күммүт күүһүн тапталы, үөрүүнү тиэрдэбин диэн этэр. Оннуттан биһиги студиябытыгар кэлэн олус бэртээхэй клибин эмиэ сүрэхтээбиттээх. Биһиэхэ манна WhatsApp илдьит эҕэрдэ кэлэн сытар, оннуттан ааҕан иһитинэриэхэ Никита. Дэрэ, WhatsApp эҕэрдэ илдьиткэлэр Нам улууһун Хамаҕаттатыттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕун, Эдьигээн улууһун Бэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун бииргэ үөрэммит табаарыспытын Мальцева Айталина Романовнаны бүгүн юбилейдаах кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, чугас дьонун тапталларынан угуттанан дьоллоохтук олор, чэгиэн-чэбдик буол диэн эйиэхэ бу WhatsApp илдьит кэлэр. Биһиги эмиэ эҕэрдэлэһэргэ кыттыһабыт. Онон дьоллоох, доруобай олоҕу баҕарабыт. Сөп, дьэ илдьиттэргэ сотору кэминэн эмиэ тохтуохпут. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхол диэн тиэмэнэн биһиэхэ ыалдьыттарбыт эмиэ сотору кэминэн кэлиэхтэрэ. Уонна түмүктүүр ыалдьыттарбыт Саха сирин кыһынын Дьэрэкээн суһума диэн күрэс туһунан эмиэ биһиги кэпсэтиэхпит. Онтон бу кэпсэтиилэртэн эһиги тускутугар туһаныҥ, уонна күннээҕи олоххут көдьүүстээх эрэ буоларыгар биһиги баҕарабыт. Уонна өскөтүн ыйытыылаах эрэ буолларгыт биһиэхэ манна WhatsApp-ка суруйа ыыта олоруоххутун эмиэ сөп. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, көдьүүстээх, туппуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун, түүннэр өтүстээтин диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Оттон бүгүн бүгүҥҥү биэриибит эмиэ интэриэһинэй буолуоҕа. Биһиги бииргэ буолуҥ. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар киин болуоссаттарга номнуо харыйабыт дьэ турда. Онон дьэ симээннэр киэргэтэннэр сотору кэминэн бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар. Онон ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр дьэ биһиги харыйаларбыт сандаарыччы умайыахтара. Ол курдук оттон биһиги дьиэ кэргэнинэн бары түмсэн, чугас бырааһынньыктыыр түгэммит бары хуоҕаттан балтараа ый хаалла. Хаамай, хаҥа дьылбыт киэргэтиилээх, биһиги сүгүрүйэр диэххэ. Биһиги киэргэлбит. Бырааһынньыкпыт буолар, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эрдэттэн бу курдук олус кыраһыабай харыйалары хакаастыаххытын сөп. Ол курдук Елки центр үрдүкү качестволаах харыйаны атыылыыр маҕаһыынын маҕаһыын биһи куораппытыгар 2016 сылтан үлэлиир. Манна литой, ол эбэтэр хас биирдии лабаалара анал формаҕа кутуллан оҥоһуллар буолан, тыыннаах харыйаттан туох даҕаны уратыта суох курдук көстөллөр. Размердара балтараа миэтэрэттэн саҕалаан 4 миэтэрэҕэ тиийэ бааллар, уонтан тахса тахса араас көрүҥэ баар. Ону таһынан 5-6-7 метрлээх каркасных харыйалар бааллар. Билигин бары елкаларга сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии буола турар, турарын уонна хас биирдии елка тылыспыт киһиэхэ гирлянда бэлэхтииллэрин биллэрэллэр. Уонна тун куорат иһигэр босхо дьиэҕитигэр диэри илдьэн биэриэхтэргэ, биэриэхтэрэ улуустарга эмиэ тиэрдэллэр уонна Дьокуускай куоракка үс филиаллаахтар. Тысячи мелочей диэн атыы эргиэн киинигэр Азияҕа уонна ЦУМҥа бэһис этээскэ Уикенд диэн маҕаһыыҥҥа кинилэр бааллар. Оннуттан ватсаптаах нүөмэрдэргэр эрдэттэн сакаастааҥҥыт саҥа дьылгытын олус диэн кырыһыабайдык, сиэдэрэйдик көрсүөххүтүн сөп. 8 94 106 5 3 4 7. иһиттэ уонна туму кырачаан даҕаны, арыый да улахан даҕаны харыйалары бэйэҕит оттон дьиэҕит төһө улаханынан, хайдах батарынан дьэ талбыккытын, баһаалыста Елки центр киинтэн хакаастаан диэн көрөөччүлэрбитигэр ыҥырыы этибит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин сулустарбыт тугу билгэлииллэрин түстүүллэрин көрүөххэйиҥ. Хой, бары өттүнэн табыгастаах күн үүммүт. Саҥа идиэйэлэр киириэхтэрэ, күүһү-уоҕу эбиэхтэрэ. Күн бастакы аҥаарыгар соһуччу көрсүһүү баар буолуон сөп. Оҕус, туох барыта кыраттан саҕаланар. Кыра да кыайыттан үөр-көт, кынаттан, мэһэй көһүннэҕинэ бэринэн, самнан хаалыма. Игирэлэр, Этиһииттэн, иирсээнтэн тэйиччи сырыт. Киэһэлик сүрдээх тоҕоостоох сонуну истиэҥ, ол сонунтан үгүс ыйытыыларгар хоруй ылыаҥ. Араак, бэйэ бодотун тардына сырыт, тылгар-өскөр болҕомтолоох буол. Тугуҥ эрэ сатаммат түгэнигэр тулалыыр дьоҥун буруйдаах оҥорума, сынньалаҥҥын үчүгэйдик былааннаа. Хахай, туора дьонтон бэйэҥ тускунан хобу-сиби истиэххин сөп. Мээнэ тылга итэҕэйэн иһимэ, төһө кыалларынан киэҥ көҕүстээх буол. Кыыс, бүгүн барыта санаа хоту буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар интириэһинэй этии киириэҕэ. Тута сөбүлэһимэ, толкуйдуургар бириэмэтэ анаа. Ыйааһын, айан аана аһаҕас, суол сырыыта сыыдам буолсу. Ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп. Урукку доҕоргун көрсөҥҥүн сүргэн көтөҕүллүө. Скорпион, бэйэ туругун харыстан, кыра сылтах аайыттан кыыһыра сылдьыма. Үчүгэйдик сынньаныаххын наада. Саамай үчүгэй сынньалаҥ утуйуу. Охчут, саҥа билсибит киһигин тута доҕорум диэн ааттыырга тиэтэйимэ. Киһи эриэнэ иһигэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Үчүгэйдик билэн-көрөн баран биирдэ чугаһат. Чубуку, эрдэттэн бу күҥҥүн былааннаабыт буоллаххына, ол былааҥҥыттан туора хардыылаама. Сулустар бу күнүҥ барыта сыа-сым курдук ааһарыгар кыһаллыахтара. Күрүлгэн, санаалыын сайҕанарга, үгүһү анааран көрөргө кэккэ уларыйыылары киллэрэргэ уолдьаспыт, чуумпуга иһийэн олоро түс. Балыктар, биир соһуччу түгэн кэлэн санааҕын тосту уларытыа, өр да өр биир сиргэ тэпсэҥнии турбуппун диэн санаан ылыаҥ. Кэлбит түгэҥҥин куоттарыма, баарына туһан. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх үһүс бөлөҕөр киирдилэр. Юана Үрүҥ түүн. Амор уонна Замир радио долгуннара. Ника, Сахам далбар хотуна. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны. Николай Андросов, Талабын мен эйгин. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Күндү көрөөччүлэрбит Саха сиригэр олохтоох бу көҕүлээһини өйүүр тосхол үлэлиэҕиттэн нэһилиэктэргэ, куораттарга сайдалларыгар улахан төһүү буолар. Бу сыллар усталарыгар бырагырааманнан уопсайа 1920 эбийиэк тутуллан үлэҕэ киирдэ. 2023 сылга туруоруллубут сыал-сорук сыал-сорук олоххо киирдэ. Бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар бу тиэмэнэн кэпсэтэбит. Ол курдук Дьокуускай куорат уһуйааннарын эрдэҕэс оҕо киинин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук Дьокуускайдааҕы эрэдэҕэс оҕо киинин методиһа Сахая Миронова үтүө сырданан Дьокуускайдааҕы 82 нүөмэрдээх Мичээр уһуйаанын сэбиэдиссэ Юлия Трофимова уонна Дьокуускайдааҕы 19 нүөмэрдээх Василек оҕо сайдар киинин аҕа иитээччитэ Сардана Слепцова. Үтүө сарданан, хатта сахай көрүнэ. Эрдэҕэс оҕо киинэ билэ аспыт сылга программа кыттаҥҥыт бу дьиэҕитин кутун тупсарбыт эбиккиттэ. Ол туһунан кэпсэппит. Биһиги былырыын эмиэ бу программаҕа кыттыммыт кыайыылаах буолан турабыт. Уопсайынан эрдэҕэс оҕо киинэ Биир эрэ сиргэ буолбакка, биһиги куоракка араас элбэх центрдаахпыт сөп. Олортон биһиэхэ биирдэстэрэ буоллаҕына Клара Цеткин уулуссаҕа турар здание буолар дьиэбит. Ол онно буоллаҕына былырыын Саха сиригэр бастакы юнармеецтары бэлэмнээн таһаарар дьиэ арыллыбыта. Онон биллэн турар биһиги оҕолорбут даҕаны бу төрөппүттэрбит даҕаны, педагогтарбыт даҕаны үчүгэй условиялаах маннык дьиһиргэ дьарыктаналларын, үлэлииллэрин курдук маннык араас программаларга кыттабыт. Аны холобура биһиги былырыын «Территория я патриот» диэн бырайыагынан кыттыбыппыт. Оны билигин кыттаммыт, уже кыайаммыт, билигин бүгүҥҥү күҥҥэ онтукпутун толорон олоробут, бэлэм олоробут. Ону холобура ол проекка биһи кыайаммыт, билигин саҥа спорт площадкалаахпыт, саҥа сценалаахпыт, саҥа коворкинг беседка диэн баар буолла, терраса диэн баар буолла, флагпыт олоҕуран турар сирэ баар буолла, уонна ону таһынан бири сиринэн сыттаҕа дии, ол ону барытын бүс бүтүннүү плитканан тэлгээтилэр. Ол иһин билигин үлэлииргэ даҕаны, көрөргө даҕаны бар. Астык. Юлия Иннокентьевна, дьэ эһиги уһуйааҥҥытыгар таһыаҕа проекттар тустарынан дьэ олоххо киириитэ хайдаҕай? Онтон бу олохто көҕүлээһиҥҥэ бу программа киэрэрбит биһи бастаан оҕолорбутун кытта кэпсэппиппит. Онно билэмиэ бөлөх оҕолоро оонньуу былаһааккаларыгар кумахыта билигин. Онно искусственнай газон баар эбитэ буоллар, өссө арааһынай өҥнөөҕү уруһуйдуу-уруһуйдуу, кэпсии-кэпсии оҥорбуттарыттан төрөппүттэрбитигэр тахсаммыт мунньахтаан, элбэх баҕа төрөппүт кэлэн биһи өйүүбүт диэбиттэриттэн, ол онтон кынаттанаммыт дьэ бу манна кыттан эрэбит. Уонна манна биһиэхэ улахан көмө буола сылдьар строительный округпут Василий Егорович, Татьяна Степановна олох бастакыттан олох кыттын, көмөлөһүөхпүт дииллэрин иһин биһи олох эрэх санаалаахпыт, кыайыахпыт диэн. Сардана Лазаревна бу ППМИ-га да олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго бастакы кыттыҥ да эбэтэр бу уонна туох үлэ-хамнас бара турарый? Оннук биһи бу барайыкка биһи уһуйааммыт бастакы холоноһоно буолар. Биһи барайыкпыт аата куттала суох эйгэни оҕолорго диэн. Бу барайыгы бастаан ааҕан бараммыт биһиги салайааччыбыт Евгения Леонидовна хайаан да бу барайыкка кыттыахха наада, куттала суох эйгэни оҕолорго бэлэмниэххэ наада диэн буолбута. Ол иһин бастаан коллективинэн биһиги сүбэ мунньаҕынан хомуннаммыт бары өйүөххэйин, бу проекка киириэххэйин диэн буолбута. Ол кэннэ төрөппүттэрбитигэр ыйытык ыыппыппыт төһө сөптөөх хайысханы диэммит. Ону, конечно, төрөппүттэрбит 100% сөбүлэһэн, хайаан даҕаны кыттыахха наада диэн буолбута. Ол кэннэ көҕүлүр групп бөлөх тэриллибитэ. Ол көҕүлүр бөлөх строительный округ олохтоохторун, администрациятын, Ил Түмэн депутатын кытта Данилов Иван Ивановы кытта көрсөн, биһээт бу билиҥҥи олоххо наадалаах бырайыак эбит диэн чинчэтин ылбыппыт. Онон, онон саҕалаан биһиги бу көҕүлүүр группабыт билигин докумуоннары, сметалары батын оҥоро сылдьар. Отон Сахая Григорьевна бу хаамайтон бу олоххо киирбит элбэх проектаах дьон буоларгыт быһыытынан дьэ сүрүн болҕомто саҕалыырга туохха уурукка нааданый? Сүрүн болҕомтону биһиги манна бу бырайыакка буоллаҕына биир эрэ киһи үлэлээбэт сөп. Холобура, туох баары коллектив барыта үлэлиир, төрөппүттэр даҕаны, оҕолор даҕаны бары күүс-көмө буолаллар. Түмсэ түһүөххэ наада. Түмсэ түһүөххэ наада. Очо барытын кыайар киһи. Ото оҕолор бу сылдьар оҕолор төһө дьэ хайыыллар, астыналлар, дьэ алыыллар диэ. Астыналлар аҕай, холобура, ити Клара Цеткини тергэммитигэр туох да хуоҕата буоллаа дии. Билигин холобура биһиги сайыҥҥы бириэмэбитигэр лааҕыр бөҕө үлэлиир. Ол онно билигин холобура кыттар уже бэйэлэрэ мероприятие ыытар сыаналаахтар, бэйэлэрэ мустар сыаналаахтар, беседкалаахтар. Ол иһин наһаа үчүгэй. Онтон бырайыагы көмүскүүр устук да бу бырайыак баа кыттар эбиккит Ол туһунан. Онтон бу бырайыак маннык бырайыакка биир саҥа кыттабыт. Ол гынан баран буоллаҕына иһин кыйахха хөп дии Оттон пока тоҕо пока биллэрик буолла дьэ кыайарбытын. Ол гынан баран бу округун, төрөппүттэрин, бэйэҥ коллективын өйүүр буоллаҕына сатанар суол диэхпин баҕарабын. Уопсайынан кырдьык хайдары манна түмсүүлээх буолууну хайдары ирдиир курдук эбиттии манна төрөппүттэр даҕаны олох күүскэ өйүөхтэрин наада, көмөлөһүөхтэрин наада эбит. Онтон бу сүрүн кыһалҕаны холобура эһибээҕит быһааран тураҥҥыт бу маннык киирсэр буоллахха бу биһиэхэ наада олоххо киирэр наада диэн. Бастаан химмир барыйыкка киириэҥ иннинэн барытын маннык качествотын көрүөххүн наада. Ону холобура оҕолорго конкурс ыытаҕын, хайдах десакка сылдьыаххын баҕараҕыный диэбит курдук да уһуйааҥҥа. Ото төрөппүттэртэн ыйытаҕын, онно коллективин, онно барыта холбонон-холбонон онно бу строительный округ биһиэхэ холобура олох күүс-көмө буолар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онотон туох диэн маннык сүбэ-ама этиэҥ ити саҥа суруйар дьоҥҥо Сахая? Саҥа суруйар дьоҥҥо баҕа санаа курдук, онон бүтэр курдук. Билигин баҕа хаамай баҕа санаам туохтан да толлубакка барытын иннин хоту баран иһиэххэ наада дии саныыбын. Баҕарбыт баҕа санааҕытын олоххо киллэрин, куттаммакка, толлубакка. Оннук. Ситэрэн-хоторон биэрин. Онтон оннук тиһаныыбын барыт билиҥҥи кэмҥэ арааһынай программаны барытын барытыгар кыттыһар буоллахпытына барыта иһитиэ дьаһаныыбыт. Кэтэһэн олорбокко. Аха, Сардана. Санаабыт санаабыт сатаннаҕынан, баты ситиһиннэҕинэн бу бырайыак барыта ис иһиттэн бэйэтэ арыллан иһэр, ситимнэнэр, туолар. Инньэ гынан самое главное бу тоҕо биһиэхэ нааданы диэн өйдүөххэ наада. Саамай сөп. Аха, дьэ күндү ыалдьыттарбыт кэлэн биһиэхэ кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна оттон бу киирсэр дьыалаҕыт олоххо хайаан да киирдин, онно такырдьык тоҕо наадатын өйдөөн туран, наһаамай хүрүнэ биһиги оҕолорбутугар хаалар буоллаа дьэ. Оҕолорбут оонньуулларыгар, сайдалларыгар условия олохтонуута буолар. Онон дьэ махтал. Кэлэр кэнчээри ыччакка айар тутар үлэҕит үрдээх оттон көдьүүстээх, таһаарыылаах, алгыстаах буоллун диэн Махтанабыт. Махтал. Сиһилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин олус кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт. Онтон салгыы дьэ биһигинни эмиэ бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Үтүө сарданан эфирге сонуннар. Сыыппара технологиятын туттуу салаатыгар киэҥник туттуллар буолла. Үүнэр сылтан ыла Саха сирин тутар компаниялара аныгы ньымаҕа көһөн барыахтара. Тутуу бырайыагын сыыппара ньыматынан ааҕан суоттаан таһаарыахтаахтар. Ол иһигэр тутуу инженернэй ситимнэрэ эмиэ киирэр. Онуоха биир уустуга диэн туһааннаах программаны үксүн кыраныысса тас өттүгэр тобулаллар. Онон ону солбуйар Россия тосхоллоро элбиэхтээх. Уопсайынан тутуу салаатыгар сыыппара инструменнарын туһаныы сүүйүүлээх. Холобур, тутуу материалын ороскуота 15 бырыһыан аччыыр, оттон бүтэр болдьоҕо 10 бырыһыан түргээтиир. Проектная документация трехмерное изображениялаах туох баар үлэтэ барыта ол модельгэ киирэр. Ол модельгэ киирдэҕинэ кини улаана туох сыыһаларын бастатынтарын оҥоруу, то этэргин туох баар инженерная системалара, фундаменнара барыта согласованный буолаллар. Сөп, били уруккулуу курдук тус-тус полиска уруйданааһын буолбат. Инникитин биһиги эһиилгиттэн проектная документациятын бартын инник тим диэн информационное моделированиены туһанан проекттар оҥоруохтаах тим тириэрдиэхтээхпит. Земский учуутал федеральнай бырайыагынан өрөспүүбүлүкэҕэ 72 учуутал үлэлиир. Санаттахха тыа сиригэр үлэлии барар учууталга федеральнай хааһынаттан 2 миллион солкуобай көрүллэр. 2000 сылтан бу тосхолунан региоҥҥа 72 педагог үүнэр көлүөнэни уһуйар. Ити иһигэр 38 учуутал Арктика оскуолатыгар үлэлиир. Эһиил эбии 17 квота көрүллэрэ былааннанар. Бу программа нэһилиэктэри, оробуочай уонна куораттыы тииптээх бөһүөлэктэри, биэһэн тыһыынчаҕа диэри нэһилиэнньэлээх куораттар оскуолаларын учууталынан хааччыйар соруктаах. Тыа сиригэр үлэлиир почтальоннар страховой пенсиялэригэр эбии төлөбүрү көрөр туһунан сокуон барылын Госдумаҕа киллэрдилэр. Докумуоҥҥа ыйбыттарынан 30 сылтан ордук ыстаастаах үлэһиккэ төлөбүр кээмэйин 25% үрдэтэр туһунан этиини көтөхтүлэр. Сокуону оҥорооччулар бэлиэтээбиттэринэн, билигин страховой пенсияны аҕам саастааҕынан уонна инбэлиитинэн тыа хаһаайыстыбатыгар 30-тан тахса сыл үлэлээбит дьон эрэ ылар. Почтальоннар үлэлэрэ эмиэ ыарахан буолан, кинилэргэ эбии төлөбүрү киллэриэххэ диэн туруорсаллар. Дьокуускай 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар Аҕа дойду улуу сэриитин уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аналлаах стендэни арыйдылар. Якутяне герои СВО диэн ааттаах өйдөбүнньүгү бу күһүҥҥэттэн ылсан олоххо киллэрдилэр. Стендэҕэ герой үрдүк аатын сүкпүт байыастар хаартыскаларын көрөн, кинилэр туһунан ааҕыахха, билсиэххэ сөп. Итиэннэ бу оскуола үөрэнээччилэрин анал операцияҕа кыттыбыт төрөппүттэрин хаартыскалара баар. Оҕолор учууталлара учууталлар төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолууну үрдүктүк туталлар. Ол да иһин патриотическай кулууп үлэтигэр туспа муннугу анаабыттар. Саллааттарга көмө буолаары оҕо аймах харыстыыр сиэккэни оҥорууга кыттыһар. Оҕо иитиитигэр туһалаах бу стенда туга уонна бу патриотическай иитиигэ оҕо маны көрөн, истэн киэн туттуохтаах. Кинилэр убайдара, аҕалара, эһээлэрэ манна баран бу военная операция кыттыыны ылбыттарыгар. Уонна аҕа дойду сэриитигэр эһээлэрэ кыттыбыттарын. Манна элбэх мероприятие былаанынан турар. Спортивнай да буоллун, арааны эти күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара. 23 февральга эмиэ кыттыы мероприятиета, строевой смотрга эмиэ кыттыы бэлэмнэнэбит. Эһиил буолуохтаах Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууларга Бахрейн кыттарга бэлэмин биллэрдэ. Азия оҕолоро кэмитиэт президенэ Владимир Максимов Бахрейн Королевствотын ыччат дьыалаларыгар уонна спортка үрдүкү сэбиэтин председателин бастакы солбуйааччытын Национальнай олимпийскай кэмитиэт президенин кытта көрүстэ. Салайааччылар күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии туһунан кэпсэттилэр. Ол иһигэр Бахрейҥҥа спорт үөрэх бырайыактарын ыытыыны ырыттылар. Ону сэргэ оҕолорго спорт араас көрүҥэр дьарыктаныы ньымаларын, олимпийскай иитиини, эдэр спортсменнары тыҥааһыннаах киирсиилэргэ бэлэмниир психологическай өйөбүлү тэрийиини дьүүллэстилэр. Сэтинньи уон ахсыс күнүгэр Мин Россиям историческай пааркаҕа Тымныы оҕонньор төрөөбүт күнүн бэлиэтиэхтэрэ. Бырааһынньыктааҕы тэрээһиҥҥэ маастар-кылаас, оонньуу, куонкурус арааһын ыытыахтара. Итиэннэ оҕолор Тымныы оҕонньорго сурук суруйуохтарын сөп уонна оонньуурдары атыылыыр түһүлгэ үлэлиэҕэ. Маны сэргэ 12 чаастан аккырыыкка оҥоруутугар маастар-кылааска ыҥыраллар, күнүс 2 чаастан аниматордар бэлэмнээбит программалара саҕаланар. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги дьиэҕитигэр күннэтэ үтүө сонуннар кэлэ турдуннар, эҕэрдэ тыллар уонна үтүө тэрээһиннэр билигин биһиэхэ WhatsApp сонуммутугар эмиэ биир илдьит кэлэ сытар, ону ааҕан иһитиннэрэбит. Ол курдук, Орто Халыма сылгы ыытарыгар олохтоох библиотека, орто оскуола уонна Айтал сынньалаҥ киин тэрийиитинэн Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылын көрсө Саха чулуу уола диэн дьоро киэһэ буолан ааста. Манна хоһооннор ааҕылыннылар, тойук туойулунна, ырыа ылланна. Оҕолор Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоҕо олоҕуран уруһуй күрэҕэр кыттыбыт хартыыларынан быыстапка турда, бары көхтөөхтүк кыттаан, тэрээһин бүтэр уһугар оһуохайынан түмүктэннэ. Дьэ, олус үчүгэй. Ити курдук күннэтэ биһиги республикабыт араас улуустарынан тэрээһиннэр ыытылла туралларын биһиги кэпсиирбититтэн, көрдөрөрбүтүттэн бэйэбит эмиэ элбэҕи көрөбүт, ылынабыт уонна эһигини кытта тэҥҥэ эмиэ онно сылдьыбыт саҕа сананабыт. Онтон хаалыктаах хаамыынан биһиги республикабыт олохтоохтор олох кыайы-хото астына дьэ дьарыгыраллар, дьарыктаналлар. Онуоха билигин бүтэй Бүлүүгэ Тиийиэххэ бу манна эмиэ түмсүү бэрт тэтимнээхтик, астыктык дьарыктаналлар эбит ону көрүөххэ. Аан бастаан 1981 сыллаахха Бүлүү куоратыгар Маргарита Григорьевна Куличкина «Доруобуйа» диэн кулуубу тэрийбитэ. Мантан саҕалаан элбэх кэрэ аҥар түмсэн, күннэтэ кэриэтэ эти-сиини чэбдигирдэн дьарыктарын саҕалаабыттара. 2013 сылга, ол аата билигин уже 10 сыл быйыл юбилейбит төгүрүк сыл. Ол буоллаҕына эмиэ здоровье диэни микрорайоннарынан маннык арахсыыппыт. Аха, инньэ гынан буоллаҕына ити спортивнай школа физзалыгар онно дьарыктанан испиппит бастаан. Онтон уже бу скандинавскай ходьба кэлбитин кэннэ уже уулусса сылдьар буолбуппут. Круглый год сылдьабыт. Аха, бастаан, конечно, аҕыйах этибит, онтон элбээн-элбээн билигин элбэх баайыбыт. Инньэ гынан буоллаҕына, куораппыт улаатан билигин хаста микроучастоктарынан, онно группаннан маннык арахсаммыт сылдьабыт. Хаалыктаах хаамыы эбэтэр хотугу хаамыы, финныы хаамыы диэн атыннык ааттыыллар. Бу киһи этин-хаанын чэбдигирдэр, сайыннарар уонна күүһүрдэр успуорт биир көрүҥэ буолар. Илиигэ кэтиллэр быалаах анал торуоска көмөтүнэн сөпкө тыынан хаамтахха, киһи былчыҥнара барыта үлэлиир, атаҕыҥ улаханнык ноҕуруускаламмат. Маннык хаамыыннан биһиэхэ сүрүннээн саастаах дьон сөбүлээн дьарыктанар. Стресс ылбытым кэннэ мин бу манан дьарыктанаммын, оттон бу баччааҥҥа дылы атахпар тура сылдьабын. Бу кэлин эдэр ыччаттар наһаа туохха талаһар буоллулар, бу эдэр тетялары кытта Мин соҕотох саастаах түөтэ сылдьабын. Онуттан бу туохтарын кинилэр бырахпакка эмиэ эрчиллэн, мин курдук сайыннары, кыһыннары, сааһын биһи круглогодично заниматься гынабыт, хаһан да сынньаммаппыт. Манна хаамыыннан эрэ дьарыктанар буолбакка, дьиэҕэ олорор аҕам саастаах дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн, кэпсэтэн, күннэрин бэркэ атаараллар. Күн аайы биһи хаамабыт, биһиги салгыммыт, отой сибиэһэ салгынынан тыынабыт күн аайы. Уонна буоллаҕына илиибит атахпыт постоянно хамсанабыт. Уонна буоллаҕына күммүтүн чэгиэнник чэбдиктик атаарабыт. Онтон биирдэ эмэ хаампатахпытына туохпут эрэ тиийбэт курдук. Оннук системно хаамарбыт биһиги доруобуйатыгар олус туһалаах дии саныыбын. Субу курдук чөл олоҕу өрө тутан дьыл араас кэмигэр хаалыктаах хаамыннан дьарыктанар дьон Бүлүү улууһугар элбэхтэр. Хас биирдиибит доруобуйатын көрүнэн, чэгиэн чөл туруктаах буоллаҕына эрэ сайдыы баар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Күндү көрөөччүлэр, ити курдугуттан бу сэтинньи ый бэлиэ күннэринэн биһиэхэ бу Сахабыт сирин чулуу чаҕылхай ыччаттарынан, улаттарынан биллэр. Ол курдугуттан сэтинньи 14 күнүгэр биһиги Анемподист Иванович Сафронов Алампа төрөөбүт күнэ. Былатын Ойунскай үбүлүөйдээх 130 сыла Сэмэн Аржаков эмиэ күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ Саха Республикатын бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Фомич Николаев, онон дьэ сэтинньи ый кырдьык даҕаны саха норуотугар чулуу, улуу дьону бэлэхтээбит баай Байанай ыйа диэн. Баай Байанай өссө кими ханаппатыбыт? Степан Аржаков биһиги эмиэ Сахабыт сирин автономиятын чаҕылыччы отой турласпыт киһи быһыытынан биллэр кини эмиэ Сөп уонна оннук. Үтүө сарданан диилэр Сунтаар ыһыахтыыр пааркатыгар чыычаахтар илииттэн аһыыллар диэн биһиэхэ хаартыскалаан ыыппыттар. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит бу курдук илдьиттэргитин, сонуннаргытын өскөтүн эһиги хаама-сиимэ сылдьар буоллаххытына бу курдук суруйан ыытаарыҥ. Сөп, онутун Саха национальнай көрдөрөр компаниятын биэриилэрин эһиги НВК Саха сыһыарыытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ылаҥҥыт хаһан баар көрүөххүтүн сөп. Уонна Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ бастыҥ ырыһыттарыгар билигин үһүс бөлөх тахсыаҕа. Бу ырыһыттарга киирэҥҥит эмиэ НВК Саха телеграм каналыгар киирэҥҥит куоласкытын хайаан да биэрээрик. Үрдэл 2025 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх үһүс бөлөҕөр киирдилэр. Алена Айди, оннук ордук. Саматки Саки, тыа дьоно. Милена Борисова кистэлэҥ таптал. Айыллаан аартыктара саха тэтимэ. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Үбүлүөйдээх онус төгүлүн ыытыллар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ үһүс бөлөххө киирбит кыттааччыларын ырыһыттарын көрдүгүт. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэҥҥит куоластыыргытын умнумаҥ. Ол курдук оттон биһиэхэ бу бүтэһик ыалдьыттарбыт киирээри олороллор. Саха сирин кыһынын Дьэрэкээн суһума диэн күрэскэ Татьяна Куругалаах кэлэннэр биһиэхэ сэһилии, малтаччы, хахылы олорон кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр биһини кытары бииргэ буолун, билигин угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн бириини көрөҕүт, ол курдук биһиги WhatsApp илдьитэ кирибит. Биһиги бу Үһэ Бүлүү улууһун Кырыкый нэһилиэгэр 1987 сыллаахха тутуллубут фельдшерско-акушерскай пуун диэн бу быйыл 2023 сылга сүрдээх үчүгэйдик, толору хааччыллыылаахтык, аныгы ирдэбиллэргэ толору эппиэттиир сабыс-саҥа балыыһа тутулла турар тутуллубут. Онон аттан бу Кырыкый олохтоохторо, 300 нэһилиэнньэлээх Кырыкый нэһилиэгин олохтоохторо ахсынньы ыйга бу наадалаах объектара үөрүүлээх арыллыыларын долгуйа, үөрэ-көтө күүтэллэр. Ити курдук араас инник улуустарга, нэһилиэктэргэ саҥа тутуулар, саҥа объектэр киирэ тураллара олус диэн үөрүүлээх, онно киһи үлэлииригэр, айарыгар, тутарыгар оттон биллэн турар үчүгэй, сылаас, астык условия олохтонор буоллаҕа дии, онон дьэ эҕэрдэ буоллун диибит. Билигин биһиги Горнай улууһугар тиийэбит, ол курдук Горнай улууһугар биллэр-көстөр худуоһунньук, академик Афанасий Осипов төрөөбүтэ 95 сылыгар үбүлүөйдээх тэрээһиннэр салҕыы бараллар. Ол курдук тиһилик маастардар түмсүүлэрэ биир дойдулаахтарын аакка-суолга киирбит муҥха хартыынатынан панно оҥоруутун саҕалаатылар. Дьэ көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Солоҕон нэһилиэгэр 1984 сыллаахха улахан муҥха кэмигэр Афанасий Осипов биир сүүдэ үлэтин уруһуйдаабыта. Бу хартыына саха дьонун сэргэтин, кэрэһилиир биир түгэни муҥханы көрдөрөр. Юбилейынан сибээстээн тугу эрэ оҥорбут киһи дуу диэн санаа миэхэ киирбитэ хас да сыл буолла. Потому что баланна биһиги бу Тиһиликтэн түмсүү народнай диэн ааттаахпыт сөп да. Ол иһин буоллаана биһи бэйэбит тугу эрэ оҥорон үлэбитин көрдөрөөрү уонна бу биһиги барытын сөп түбэһэннэрэн соҕус бу киниэхэ майгыннатан баар дьону бэйэтин маннык турарларынан хайда эрэ биэрэн бу худуоһунньук уруһуйдаабытын оннук курдук барытын таҥаһын сабын материалын бүтүннүүтүн талан оннук оҥоруохха диэн ону ханаа киирэн биһи бу түмсэ сылдьабыт. Тиһилик маастардар түмсүүлэрэ 30 сылларыгар анаан айар бырайыактарын торума ситэн саҕаланна. Манна ини-бии Даниловтар ааттарынан духовность киинин кэлэктиибэ күүс-көмө буолар. Түмсүү уран талааннаахтара бэйэлэрин баһылаабыт ньымаларынан, техникаларынан бу хартыынаны оҥорон таһаарыахтаахтар. Бу баланан киһи бэргэһэтин бу андаатыр түү түүтэ бэргэһэбит. Тигитинэн бэргэһэлээх, ону бу түү тутан көрөбүн. Уонна бу манан маннык тутан көрдөхпүнэ ровно иһин бассыах курдук. Маннык кыратык бу түүтүн кылааныттан көҕүрүтэн биэрдэххэ үчүгэй баа буолуо. Һэ? Онтон бу балаана үтүлүгүн балаана эмиэ бу маннык курдугунан. Тигиэххэ сөп бу курдук. Андаатыр өрөҕөтө диэн буолар бу. Аха, өрөҕөтүнэн кыратык маннык кремын үтүлүк гыннахха ровно олорор. Ону бу капюшонун капюшонун түүлээх буолла кытыыта үһү. Ол түүтүн баллаанан туора маннык кыра түүлээҕинэ маннык түүтүн кыратык күччэтэмэ маннык кэтэрдэн биэрэҕин. Ровно чыыбаа буолар, саҕа курдук буолар. Тэһит курдук. Биһиги маастардарбыт бу маннык хабынан дьүһүнүн бу хартыынабыт кэннибит турар хартыынабыт дьүһүнүн табыахтаахтар. Манна боллоонтон хаамай уустуга диэн хартыынаттан улуу худуоһунньук уруһуйун сөп түбэһиннэрэ сатаан бу манна буккуйаннар боростуойду эттэххинэ бу маннык буккуйаннар били худуоһунньук кыраасканы буккуйан дьүһүнү таһаарарын курдук бу биһи маастардарбыт хабы маннык буккуйаннар дьүһүнү таһаарыахтаахтар. Ото бу ока уруһуйугар айылҕа, дьон таҥаһа саба, булт көстөр буллаҕа дии. Ол иһин бу хас биирдии тикини уруһуйун краскатан бу вышивка көмөтүнэн хайыр оҥорорбутугар хас биирдии сап бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээн буккуйан оҥордоххо ол өҥүн таһаарыахтаах буолахпыт дии. Онно туга онно сытар ыарахана. Маастардар бу үлэлэрин сэттэ чааһынан араарар. Быһа холоон хас чааһын аайы 200, 300 кыра чымпыктарынан холбоон оҥоруохтаахтар. Холор мин бэйэм буоллаҕына бу таҥаһы кытары бу бэйэм сөбүлүүр дьарыгым буолан валянияны киллэрэ сылдьабын. Онно бу хукунам уже үрдүтүгэр дьоннорбун бастаан билэ кальканан уруһуйдаан бараммын, ол үрдүтүгэр бу уже тигэттээн онно валяйдаан саҕалаан эрэбин. Оннук курдук. Бу валянияҕа туох материалларгыт туһанаҕыный? Ото валянияҕа буолаана үксүн буолаан бу шерсть для валяния диэн бар. Бу кини буолаана үчүгэйэ диэн буоллаана холобур бу художественное произведение буоллаа дии. Ол иһин шерсть буоллаҕына эмиэ оннук же өҥү биэрэр үчүгэй диэн. Ол иһин, например, как будто бы хайдах тихаһы бу шерсть көмөтүнэн оннук же уруһуй тахсан кэлиэн сөп. Ол иһин кини худургутан наһатар. Мария Григорьевна Тарасова төһө да тоҕуон тохсус хаарын ууллардар, ол үс күннээх муҥха түгэннэрин умнубат. Кини Афанасий Осип хартыынатын биир геройа. Быттыннаах туһу муҥха хайдах барбытын, Афанасий Осипов хайдах маны уруһуйдаабытын, төһө элбэх киһи ыдьыбытын, төһө элбэх собону ылбыттарын барытын билигин кини барытын билэр, чуолкай үчүгэй баҕайытык кэпсии, ипсии олорор. Оччотооҕу кыра холкуостартан мунньустан, оройуонтан тиийэ, ол куораттан суорун омоллоон кытта тиийэннэр ходуоһунньук ол Уоһукап Холҕоҥҥо ыалга хоно сылдьан киэһэ муҥха бүттэ кэлэллэр, массыыналаахтар сарсыарда муҥха аһылларыгар кэлэн ол үлэлииллэр, нырыылыыллар буолла син биир көрөн турбаттар, ким да ордубат бары үлэлииллэр. Ол кини нырыылаабат, оттон ол дьоннору уруһуйдуур иҥин Бэйэлэрин, иллэ бэйэлэрин көрөн бөҕө буолла. Миигин бэйэбин кэлэн чугастан туран уруһуйдаан ылбыт эти. Барыларын ордук ол муҥхаҕа баар дьону били уруһуйдуур дьонун ону уонна ол муҥха тардыытыгар кэккэлэһэн турааччылары эмиэ тэйиччи олорон ордук били дьураалаан тардан бу ордук туохтаабыт ити республиканскай типография ааныгар биһиги кэккэлэһэн муҥханы манаан турарбыт баар ээ онно мин бэргэһэлээх кушаат бурдаах инники эрээккэ турарым баар. Айар үлэ түмүгүн тиһиликтэр худуоһунньук, академик Афанасий Осипов төрөөбүт 95 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр көрүөхтээхпит. Быһа холоон, ахсынньы ыйга сабаҕаланар. Саҥа күҥҥэ анаан Бэрдьигэстээхтэн Михаил Мордоской, Михута. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүтэһик ыалдьыппытыгар киирэбит. Ол курдук оттон Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһума диэн күрэс тула кэпсэтиһэ анаан-минээн, ааттаан-суоллаан Татьяна Окорокова Хатастааҕы Тускул норуот айымньытын киинин вокальнай коллективын коллективтарын салайааччыта хормейстер биһиэхэ бу саҥа күҥҥэ ыалдьытты кэлэн Үтүө хассарданан. Сөп дьэ Татьяна үтүө хассарданан анаан-минээн дьэ кэллин, кэпсиирдии-ипсиирдии уонна бу кыһыммыт кыһын Саха сириттэн саҕаланар дьэ фестиваль иитинэн бу ыытыллаары турар эбит. Аха, туох күрэһэй дьэ ким манна кыттыаҕай, хайда быһыылаах буолуоҕай? Чэ, кэпсиир буоллахха, буттан Хатастааҕы Тускул култуура киинэ араас хайысхалаах, киэҥ хабааннаах үлэни ыытар. Ол курдук, оттон биһиги оҕолорго аналлаах, эдэр ыччакка, улахан дьоҥҥо аналлаах араас конкурстары, фестиваллары ыытабыт. Ол курдук, холобура, аан дойдутааҕы праздник терпсихоры үҥкүү коллективтарын фестиваля, ыллыыр оҕо саас ырыа күрэҕин ыытабыт уонна Хобо Чуораан диэн эмиэ республиканскай ааҕааччылар күрэхтэрин ыытабыт сөп. Олортон оттон биирдэстэрэ буолар бу 2000 хүрбэ сылтан ыытыллар Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһума диэн многогранность якутской зимы диэн республиканскай дистанционный фестиваль конкурс ыытан саҕалаабыппыт. Оттон били бары дистанционный форматка көһөммүт буоллаҕа дии. Ото биһи онно ону сүрүннээн эттэххэ, оттон биһиги Тускул култуура киинэ онно бэлэм олорбут курдукпут ол формакка көһөргө. Тоҕо диэтэргэ 2018 сыллаахтан цифровая культура диэн проект үлэлээн хаҕалаабыта, ити аудио-видео диэн хайысхаларынан үлэлээн хаҕалаабыппыт. Дьэ бу 2020 сыллаахтан бу фестивальбыт үлэтин саҕалаабыта. Уратыта диэн буолар бу хайысхалара олус элбэхтэр. Холобура, үҥкүү, ырыа, уус-уран ааҕыы, фольклор, декоративно-прикладное творчество, фотоискусство, били саха таҥаһын кэрэ көстүүтэ диэн итинник направлениелардаах этэһэп. Оннаттан өссө уратыта диэн буолар, били маннык оҕолорго били буолбакка эрэ манна араас саастар барыта кытталлар, биэһэннэриттэн тахсыбыт таһаастаах дьон кыттыахтарын сөп. Оннотто бу 3 сыл тухары уопсайа 2000-тан тахса киһи кытынна диэхпин баҕарабын. Билэ республикабыт араас муннуктарыттан, ыраах хоту да иһириттэн били кыттаннар бу күрэхпит оттон киэҥник тарҕанна хэп. Онтон быйылгы уратыта диэн буолар, быйыл биһиги фестивальбыт «Зима начинается с Якутии» диэн били республиканскай фестиваль программатыгар киирдэ. Тон бары билэрги курдук, бары истибикки курдук, бу хаамай оттон республика биир көстөр фестиваль была ди «Зима начинается с Якутии». Ол программа киирбиппит олус үөрүүлээх. Оннаттон ол программаға тон араас күрэхтэр эмиэ ыытыллаллар. Холобура буолар уруһуй күрэҕэ, «Мой Якутск зимой» диэн. Бу Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһумугар киирсэллэр дии. Аха, онно буоллаҕына туох били саха таҥаһын күрэҕэ ыытыллар, ити муус онно хаар оҥоһуктар били аан дойдутааҕы фестиваля ыытыллаары турар. Оттон биһиги фестиваль бытыр төннөр буоллахха, быйыл буоллаҕына биһиги бу Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһума диэн фестивальбыт очно буолар. Дьэ, итиннэ. Ота Тускул бу култуура киинэ, норуот айымньытын киинэ. Ыалдьыттары көрсөргөн берен буоллахха тибилеген. Ыалдьыттары түһэртиир, көрсөр, Күрэхтиһиини туманнык регистрациятын иин барытын бэлэмнии олорор буоллахха. Ол туһунан да хара хайдах бэлэмнэһэн. Аха, дьэрэ, быйыл булаҕына биһиги түөрт хайысханан, түөрт направлениенан заявкалары хомуйабыт. Ол курдук ырыа, үҥкүү, декоративно-прикладное творчество уонна фотоискусство. Бу балартан ырыа уонна үҥкүү направлениелара очно буолаллар. Ахсынньы бастакы уонна иккис күнүгэр Хатаска Тускул култуура киинигэр. Онтон фотоискусство уонна декоративно-прикладное творчество заочно били заявкалары ылабыт. Уонна оттон заявкалары биһи били сайт нөҥүө ылабыт якутская зима точка рф сайтынан заявка билигин ыла олоробут. Бу бу ый хүрбэ аҕыс чыһылатыгар дылы ыытабыт. Ылабыт. Уонна ити ырыаҕа үҥкүүгэ хаастарынан, бөлөхтөрүнэн, биирдиилээн диэн эмиэ араартыыргыт буолуо дьэ? Араартыыбыт. Онно бу хас хайысха аайы тус-туспа координаторда бааллар. Аха, оттон онно барыта били программаланар, барыта били маннык сааһыланар. Оттон онно биһиги үлэбитигэр били араас күрэхтэри ыытар буоламмыт, били туох платформ, цифровой платформалары туттабыт. Олус ол били маннык туохтуур автоматизируйдур диэххэ. Чэпчэтэр. Чэпчэтэр үлэни сааһылыыр. Буолар күнүн этиэххэрэ. Ахсынньы бастакы күнүгэр ырыа хайысхата, онтон ахсынньы иккис күнүгэр үҥкүү хайысхатынан заявкалары ылабыт, тута буолар, очно буолар. Улахан дьоннор эмиэ кыттыахтарын сөп. Улахан дьоннор кыттыахтарын сөп, эдэр ыччат кыттыан сөп, оҕолор түөрт саастарыттан кытталлар. Туох бар саастары бартан хаппыт китте чоңона. Ото же сүрүн бириистере туох буолуоҕай? Оттон биһи хас биирдии кыттааччыга били туоһу сурук туттарабыт, он таһынан то дипломнар, онна сыаналаах бириистэр. Быйыл булана ола эппитим курдук «Зима начинается с Якутии» программатыгар киирэн куораттааҕы культура уонна духовность управлениета өйөөн, быйыл четтон бириистэрбит олус үчүгэйдэр. Дьэ, Татьяна, кэлэн бүгүн биһиги судьябытыгар ыалдьыттаабыккар аһаайыха махтал буоллун. Отто тута бу биһиги бүгүҥҥү эфирбитигэр харыйалаахпыт даҕаны, аны номну бу күрэс даҕаны саҕаланна ди дьоҥҥо сэргэҕэ оттон эҕэрдэ тылгын ыҥырыы курдук кылгастык этиэххэ. Оттон хакам сирин дьонугар оттон баҕарабын бу кыһыммыт кэллэ. Онон дьэ ситиһиини баҕарабын, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр барыта табыллыыны диэххэ. Оттон онно биһи күрэхпитигэр кэлэн көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабын. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр ыытыллыаҕа диэтилэр Хатастааҕы култуура киинигэр. Онон дьаһаа сайаапкаларгытын биэриҥ, кыайы хототтон оҕоттон улаханыгар тиийэ бары. Биһиги манан сыртааҥы саҥа күн эфирбитин түмүктүүбүт. Онуттан күммүт эрэ биһиэнэ барыта табыллыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүт көдьүүстээх, үөрүүлээх, көтүүлээх, үтүөнү өрө түстээтин, кэлэн эрэ кэрэһэлээтин диэн өссө биирдэ алгыс тылбытын анаатахпыт буолуохтун. Салгыы саха сатаабата суо биири тахсыах, оното күн устата саха телевидениетын көрүн, сэргээҥ, бииргэ буолуп. Көрсүөххэ диэри.